เด็กที่เดินอยู่ในถนนนะเราไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้อะการศึกษาทำให้มีการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์แต่ตัวแปรที่สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือครูการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการทุกระดับเป็นกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จในการสร้างเยาวชนของชาติครูยังคงเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยในการปฏิรูปการศึกษา If I were you it's going to be the same it would be the same เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนของครูมีความทันสมัยและเพื่อพัฒนาเยาวชนในศตวรรษที่ 21 ให้ก้าวทันต่อกาลสมัยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์เห็นความสำคัญจึงมีความมุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาครูทั่วประเทศโดยการสรรหาผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามาให้การอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนการสร้างสื่อ
นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ครูนำไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนทั่วประเทศต่อไปคือคำตอบเนี้ยเป็นคำตอบที่ทุกคนต้องตอบร่วมกันว่าดีเนาะแต่ปุ้ยต้องตอบว่ามันดีอย่างไรพัฒนาการศึกษาไทยเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดและผู้มีพระคุณนี่แหละคือสิ่งที่เราหามาตลอดเวลาเราจะปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะแยะเลยแต่ตัวแปรที่สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือครูถ้าเขามาเจอกันบ่อยๆมันจะเข้าคอนเซ็ปต์ที่เป็นเหมือนลักษณะของ PLC เขาจะได้แลกเปลี่ยนปัญหาประสบการณ์ที่เขาได้รับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาได้จากที่นี่เขาได้เครือข่ายครูเพิ่มขึ้นในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้มันจะเป็นการจุดประกายแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคตเป้าหมายของมูลนิธิได้มองเห็นปัญหาของประเทศชาติสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบการศึกษาไทยมันจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเสมอมันเป็น channel ที่ดีมากนะคะมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดขอเพียงเพื่อตอบแทนแผ่นดินเกิดและผู้มีพระคุณอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสวัสดีค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ใน Facebook Live นะคะสู่โครงการอบรมนะคะคุณครูสอนภาษาอังกฤษระหว่างสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ประจำปี 2022 นะคะแล้วก็ในโมดูลนี้นะคะจะเป็นโมดูลที่2แล้วค่ะซึ่งเกี่ยวกับ pronunciation for English teachers นะคะเรามีความภูมิใจนะคะที่จะนำเสนอนะคะความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษนะคะการทางด้านการสอนการออกเสียงนะคะแล้วก็การพัฒนาทักษะการออกเสียงภาษาอังกฤษสำหรับคุณครูทุกท่านด้วยนะคะในวันนี้นะคะเรามีท่านวิทยากรซึ่งมากด้วยประสบการณ์ค่ะแล้วก็ท่านมีผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเขียนนะคะหนังสือตำราต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไบเบิลเลยทีเดียวสำหรับคุณครูสอนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะท่านมีประสบการณ์ด้านการสอนมากกว่า30 ปีค่ะในมหาวิทยาลัยนะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะคะที่ลอสแอนเจลิสนะคะที่มหาวิทยาลัยโซกา University นะคะที่อเมริกานะคะof America นะคะแล้วก็ที่ University of Southern California นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะท่านก็เป็นที่ปรึกษาค่ะทางด้านการสอนภาษาอังกฤษนะคะให้กับสถาบันต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้ท่านก็เป็นผู้ที่ร่วมเขียนตำราค่ะซึ่งคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษทุกคนนะคะใครที่แบบว่าจริงจังกับทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะจะต้องรู้จักหนังสือเล่มนี้ก็คือ Teaching Pronunciation ค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นไบเบิลของคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษนะคะด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ท่านเดินทางนะคะจัดการอบรมให้กับคุณครูนะคะทั่วประเทศนะคะทั่วโลกนะคะมากมายไม่ว่าจะในทวีปอเมริกานะคะแอฟริกานะคะยุโรปค่ะแล้วก็เอเชียด้วยนะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะท่านมาอยู่กับเราแล้วค่ะ Welcome all participants and viewers via Facebook Live broadcast to Cooley Sakhansap 2022 workshop.In our module, Pronunciation for English Teachers, we are honored to have one of the most distinguished professors who is the prominent figure in teaching English pronunciation.
Her more than 30 years teaching experience includes being a lecturer in applied linguistics and associated director of University of California, Los Angeles, or UCLA's World Languages and Cultures. She was also a professor of teaching English as a second language at SSUP University of America, a senior lecturer of the UCLA or the University of Southern California. And now she is a private educational consultant in TESOL and applied linguistics. She is the co-author of several English language textbooks. One of them is Teaching Pronunciation, the most renowned all-time teacher's Bible for American English pronunciation instruction. She has widely conducted international teacher training in North America, South America, Africa, Europe, and also Asia. In 2008 to 2009, she provided English teacher training via video conference organized by the Distance Learning Foundation, the US Embassy, and SSUP University of America. And again, in 2016, she was here in Thailand in person to provide an on-site workshop. And today is our great pleasure to have her back to Thailand again virtually in 2022. Ladies and gentlemen, please welcome Professor Donna M. Brinton. เชิญค่ะ Donna Okay. Yes, Donna. Go ahead. All right. So welcome to Module 2, Teaching Pronunciation to Thai Speakers. And my first lecture is called Teaching Pronunciation to Thai Speakers, the Big Picture. วันนี้นะคะก็อาจารย์ดอนน่านะคะก็จะมาพูดในหัวข้อนะคะด้านการสอนภาษาอังกฤษอาจารย์จะแปลให้ช่วงแรกเลยแล้วอาจารย์ก็จะแปลค่ะอาจารย์ดอนน่านะคะก็จะมาแชร์กับเรานะคะไอเดียในการสอนภาษาอังกฤษนะคะและในการสอนpronunciation นะคะการออกเสียงภาษาอังกฤษสำหรับผู้เรียนที่เป็นคนไทยค่ะในภาพรวมค่ะ Please Donna. Okay, so I'm going to give you a little bit of an overview of what I'm going to talk about in this first session. I'm going to start with the Module 2 topics that we're going to be covering, and then I'm going to move into some preliminary questions. I want to talk about key elements of pronunciation. What exactly is pronunciation? What does it consist of? Some challenges for Thai learners, because the challenges for Thai learners are different than the challenges for learners of other languages. It depends a lot on what your first language is. And then I'm going to move into a few teaching strategies, just talk about the teaching of segmentals and suprasegmentals, and some things to keep in mind. I think that's it. Yes, okay. ใน Module 2 นี้นะคะก็จะพูดถึงการสอนภาษาอังกฤษนะคะทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะว่ามีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะอาจารย์ก็จะพูดถึงความท้าทายค่ะของการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะสำหรับผู้เรียนที่เป็นคนไทยค่ะเพราะว่าสิ่งที่มีผลกระทบนะคะกับการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือภาษาที่1นะคะคือภาษาไทยที่เป็นภาษาแม่ของเรานั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะท่านก็จะสอน
ทางด้านเทคนิคค่ะในด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษทั้งในระดับคำนะคะ segmental แล้วก็ super segmental ก็จะเป็นในระดับที่เป็นรูปประโยคที่ยาวขึ้นค่ะนอกจากนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณครูนะคุณจะตระหนักรู้ค่ะเวลาที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ yes Donna Okay, so overview of our topics for our module 2, talking about teaching pronunciation to Thai speakers, as I mentioned, the big picture, and a second topic, teaching pronunciation, it doesn't take a native speaker. And these are the two sections that I'm going to be doing myself. And then we're going to continue with an overview of segmental language components, an overview of suprasegmental language components, and then continuing a second session on overview of suprasegmental language components, and finally, a communicative framework for teaching pronunciation. So these are all of the topics that we're going to be covering in Module 2, and hopefully these will be of interest to all of you. ในช่วง2วันนี้ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะคะในโมดูลที่2นะคะเกี่ยวกับการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะในโมดูลแรกในช่วงแรกนะคะคือครึ่งวันเช้านี้นะคะอาจารย์ดอนน่านะคะก็จะแนะนำให้ทุกท่านนะคะรู้จักค่ะว่าวิธีการสอนภาษาอังกฤษนะคะการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษสำหรับผู้เรียนที่เป็นคนไทยเนี่ยในภาพรวมแล้วนะคะคุณจะเป็นยังไงค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะท่านก็จะพูดถึงว่าการสอนภาษาอังกฤษการออกเสียงภาษาอังกฤษจำเป็นที่จะต้องเป็น native speaker นะคะของภาษาเท่านั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันค่ะในส่วนในช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้นะคะที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงในระดับคำนะคะพยัญชนะค่ะเสียงสระนะคะการลงเสียงหนักเบานะคะแล้วก็ในอีกวันหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะได้ลงลึกค่ะในความรายละเอียดนะคะในการออกเสียงในระดับประโยคนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคการสอนpronunciation นะคะในแบบที่สำหรับการสื่อสารอีกด้วยค่ะ Yes Donna Okay, so some preliminary questions. What is pronunciation? Why do we need to teach it? When should we teach it? Who should teach it? And how should we teach it? These are all key questions. And we're not going to answer all of those in this first session. In this first session, what I want to do is focus on question number 1, what is pronunciation? But we will be addressing all of the other topics as well throughout our module. ค่ะในกิจกรรมแรกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันค่ะว่าwhat is pronunciation นะคะว่าการออกเสียงเนี่ยโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะคืออะไรกันแน่นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีคำถามที่สำคัญหลายคำถามเลยไม่ว่าเราจะสอนนะคะการออกเสียงเมื่อไหร่ดีหรือว่าใครจะเป็นคนสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ทำไมนะคะมันถึงสำคัญที่จะต้องสอนการออกเสียงแล้วก็เราจะมีเทคนิคในการสอนการออกเสียงให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเช้านี้นะคะอาจารย์ดอนน่าก็จะเชิญทุกท่านนะคะได้ช่วยกันคบคิดค่ะว่าคำถามแรกค่ะ what is pronunciation ค่ะ pronunciation การออกเสียงภาษาอังกฤษคืออะไรกันค่ะ All right, so let's take just a minute and I'm going to ask you to use the chat box. And in the chat box, what I would like you to do is write 1 or 2 sentences in English, your idea of what pronunciation is. What does it mean? So I'm basically asking you to write a short definition of pronunciation. ค่ะทีนี้นะคะคุณครูทุกท่านนะคะจะเห็น chat box นะคะอยู่ข้างล่างขอให้ทุกท่านนะคะช่วยกันเขียนค่ะว่าความหมายค่ะของคำว่าการออกเสียงเนี่ยนะคะทุกท่านเนี่ยคิดว่าความหมายของคำนี้นะคะคืออะไรขอให้เขียนเป็นประโยคสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะโอเค so we have the first one to answer I see I'm looking at the chat right now. Very nice. Thank you guys for doing this. All right. I'm going to give you just another minute or 2, and then we'll take a quick look at some of your ideas.
ค่ะตอนช่วงนี้นะคะก็ทุกท่านนะคะระดมนะคะช่วยกันคิดนะคะว่าความหมายของคำว่าการออกเสียงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะโอเคค่ะ Okay, I don't want to take too long on this because we have a lot of material to cover. So let's look at a couple of the things that you've written for me. The very first one I see is the way in which a word is pronounced. Another definition, the sound of consonants and vowels. Let me scroll down a little bit more. How you make a sound in a language. That's an interesting one. See what else we have here. How to speak correctly. Voiced and voiceless sounds. That's an interesting one. The sound of the words we speak. Pronunciation is about the way we sound the word or syllable to transfer meaning. That's a new one, to transfer meaning to listeners. The sound we pronounce, not just consonants or vowels. This one says pronunciation is the sound we pronounce even consonant sound, vowel sounds, intonation, and stress. Thank you for that, because in fact, I'm going to be talking about all of those. Okay, I don't want to take more time, but thank you for your contributions here. I'm going to come back to this question. So we will get a more formal definition in just a minute. ค่ะในคำตอบนะคะที่เพื่อนๆแชร์กันมานะคะก็แชร์กันมาว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะจะเป็นการที่แบบเอาคำมารวมกันนะคะแล้วก็การเปล่งเสียงหรือเปล่านะคะหรือว่าการที่แบบว่า make a sound คือการแบบว่าการออกเสียงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงพยัญชนะเสียงสระนะคะแล้วก็มีการลงเสียงหนักเบาด้วยนะคะหรือว่าการ convey message นะคะในการที่จะสื่อสารนะคะโดยการใช้การออกเสียงต่างๆนะคะแล้วก็มีทั้งลักษณะของเสียงนะคะที่ว่ามีทั้ง voice นะคะที่เป็นแบบเสียงก้องนะคะแล้วก็ voiceless ก็คือแบบไม่ก้องด้วยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ดอนน่าก็จะมา go through นะคะคำตอบแบบเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคำตอบที่เป็นทางการให้ทุกท่านด้วยค่ะ Okay. All right, so let's look at some of the key elements of pronunciation. And before we do that, let's take a quick look at this very lovely cartoon. We see in the cartoon, I think it's a man and a woman, and neither one of them look very happy. The man looks like something happened. I think that's an upside down plate of spaghetti on top of his head. And I think it's the woman who's talking to him, and she says, "It must be your pronunciation. Let me try." So we're not quite sure what happened in this cartoon, but we know that there was a problem, and we know it was a communication problem, and probably it had to do with pronunciation. ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะอาจารย์ดอนน่าชวนให้ทุกท่านนะคะมาดูภาพการ์ตูนอันนี้ค่ะท่านบอกว่ามีตัวหนังสือนะคะที่บอกข้างล่างว่า it must be your pronunciation มันน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านการออกเสียงของคุณแน่ๆเลย let me try นะคะซึ่งจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมีคนสองคนนะคะผู้หญิงผู้ชายนั่งสั่งอาหารแล้วก็ถือเมนูอยู่นะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าดูจากชามสปาเกตตี้ที่คว่ำอยู่บนศีรษะของอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาทางด้านการสื่อสารนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับความบกพร่องทางด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษแน่ๆเลยค่ะ Thank you. So what are some of the things that we can tell from this cartoon? Let's start with the idea that when we speak a second language, in your case English, and we're not understood, lots of times we don't understand why. We don't know why the other person isn't understanding us. It could be that we mispronounce an individual sound, like a vowel or a consonant. For example, if we said, "Please call the waiter," nobody knows what a waiter is, because the correct pronunciation would be, "Please call the waiter," not wetter. Or, "I'd like to order the fresh fish." People wouldn't understand that because it should be pronounced,
I'd like to order the fresh fish, not fitch. It could also be not just vowel or consonant problem, but it could be a problem with stress or intonation. So we might use the wrong stress or intonation, and in that case, we might sound angry when we're not really angry. For example, if the man had said to the waiter, "We don't want to order yet," that sounds very angry in English. Instead of, "We don't want to order yet," "We don't want to order yet." Or if he is asking for the bill and he says, "Could you bring us the bill now?" Again, because he's stressing now, that makes it sound angry. Or wrong intonation, "You don't take credit cards." Instead of, "You don't take credit cards." So rising intonation on credit might be confusing for the waiter. ซึ่งจากสถานการณ์ที่ท่านเห็นในการ์ตูนนี้นะคะอาจารย์นาก็บอกว่าซึ่งมันอาจจะมีสถานการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เรียนเหมือนกับว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นะคะซึ่งบางทีเราก็ไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมเนี่ยเราพูดแล้วคนเขาถึงไม่เข้าใจนะคะซึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นปัญหานะคะอาจจะเป็นได้ว่าเราออกเสียงนะคะ individual sound หรือว่าเสียงแบบว่าเสียงพยัญชนะนะคะเดียวเนี่ยผิดหรือเปล่านะคะออกเสียงผิดแล้วทำให้คนไม่เข้าใจอย่างเช่นคำว่า waiter อย่างเงี้ยนะคะแทนที่จะพูดว่า please call the waiter อย่างเงี้ยนะคะคือเสียงสระผิดเนี่ยปุ๊บเนี่ยทำให้คนฟังเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราสื่อสารอะไรหรือว่าแม้แต่เราจะสั่งปลาแต่ว่าพอเราพูดว่า order the fresh fish นะคะเสียง final sound ข้างหลังผิดปุ๊บเนี่ยนะคะคนก็ไม่เข้าใจอีกตกลงจะเอา fish อะไรนะคะแทนที่จะเป็น fish ใช่ไหมคะนอกจากนี้ก็มีปัญหาค่ะเกี่ยวกับstress นะคะการลงเสียงหนักเบาในคำหรือแม้แต่ intonation ก็ได้ซึ่งอาจจะเขาเรียกว่าสร้างเหมือนกับว่าความเข้าใจผิดนะคะเพราะว่า intonation บางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราลงน้ำหนักหรือว่าเน้นผิดเนี่ยนะคะก็จะทำให้ฟังดูเหมือนกับเราโกรธได้อย่างเช่น I don't want to order yet อย่างเงี้ยนะคะถ้าเราเน้นนะคะคำว่า don't ปุ๊บมันอาจจะฟังดูเหมือนกับแบบว่าเราเหมือนกับดูเคืองๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าcan you bring us the bill now อย่างเงี้ยการที่เน้นไปที่ now เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราแบบใส่อารมณ์นะคะหรือว่าแม้แต่ you don't take credit card อย่างเงี้ยนะคะก็มันก็จะมีแบบว่าลักษณะของการที่สื่อสารความหมายที่เหมือนกับว่าไม่ทำให้คนฟังแล้วก็จะเข้าใจผิดกันนะคะค่ะ please Donna. All right. So you've been waiting for a definition of pronunciation. Here's a definition. The act or manner of pronouncing syllables, words, and phrases with regard to the production of sounds and the placing of stress, intonation, etc. So not just words, not just syllables, not just phrases, but also the stress and intonation of the sounds. And a second definition, an accepted standard of the sound and the stress patterns of a syllable, word, etc. So that's a kind of comprehensive definition of pronunciation. ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านก็คงจะพร้อมที่จะทราบแล้วนะคะว่าความหมายของคำว่า pronunciation เนี่ยจริงๆแล้วก็คืออะไรก็คือจริงๆแล้วมันคือลักษณะของการที่ pronounce หรือการออกเสียงค่ะ syllables ก็คือพยางค์นะคะคำแล้วก็วลีค่ะซึ่งออกเสียงต่างๆเหล่านี้นะคะโดยการที่ลงน้ำหนักนะคะ stress แล้วก็ intonation ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอาจจะเป็น accepted standard นะคะเป็นมาตรฐานอันนึงที่เรายอมรับนะคะร่วมกันนะคะในการที่จะออกเสียงแล้วก็ในการที่จะลงเสียงหนักเบานะคะ stress pattern ในพยางค์ค่ะ syllables นะคะแล้วก็ในคำด้วยค่ะ yes Donna. When we talk about the standard of English, there's a lot of confusion. I know when I first started teaching English, people would tell me,
American English is not good English. British English is the proper English. I think today we've come a long way to understanding that regional varieties of English are all acceptable standards, but it depends where you are, which variety of English you might be encountering. So what you see in this very nice map of the world is you see a number of countries where English is the first and official language. Those are the countries in green, like Canada, the US, Australia, New Zealand, South Africa, also Nigeria, and of course the United Kingdom. And then you see some countries where English is used as a official language or a lingua franca, which means the common language that everyone understands. And those are the countries that are pictured in sort of light green or yellow. And I think this is important for us to understand that English is a global language and that there are many, many varieties of them, all of which are acceptable varieties. ค่ะแล้วก็ในประเด็นนะคะที่สำคัญมากๆเลยค่ะเวลาเราพูดถึงว่า standard หรือว่ามาตรฐานของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเราจะยึดอะไรเราจะยึดแค่ standard หรือมาตรฐานของเจ้าของภาษาเท่านั้นหรือเปล่านะคะอาจารย์ดอนน่าบอกว่าตอนนี้นะคะมันเป็นยุคของการที่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะสามารถที่จะมี variety หรือว่ามีความหลากหลายค่ะมีความหลากหลายในที่ต่างๆนะคะซึ่งถ้าดูจากในแมปนะคะสีเขียวเข้มเนี่ยจะเป็นของภาษาอังกฤษที่คนประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการแล้วก็เป็นภาษาที่1ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาประเทศอังกฤษแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียนะคะแล้วก็มีประเทศนะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการแล้วก็ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอินเดียปากีสถานนะคะแล้วก็มีอะไรมีในตามในแมปเลยนะคะนามิเบียอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทุกท่านนะคะก็น่าจะได้พอจะได้ไอเดียค่ะว่าเมื่อมีความหลากหลายนะคะในบริเวณแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการยอมรับนะคะของมาตรฐานของการออกเสียงภาษาอังกฤษนี้นะคะจึงต่อไปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยึดไว้ที่แค่ standard ของผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่1อย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้ก็น่าจะเราจะยึดถึงความหลากหลายในทั่วๆไปที่ใช้ภาษาอังกฤษในภูมิภาคอื่นๆด้วยนะคะ Yes Donna Okay, yes. So on to the big picture. And I'm going to be talking about all of these individually. So let me move on just a minute. We start by looking at two main branches of English sound features, namely the segmentals and the suprasegmentals. And then those are further subdivided into, in this case of the segmentals, vowels and consonants. In the case of suprasegmentals, rhythm, stress, and intonation. And then when we subdivide stress, we also talk about words and phrases. This is what I mean by the big picture. It's not just vowels and consonants. It's all of these different elements of the language. เมื่อพูดถึงนะคะว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้างนะคะอาจารย์ก็จะแยกมาให้ดูตามใน flow chart อันนี้เลยนะคะคือจะแบ่งในระดับ segmentals ก็คือในระดับคำนะคะซึ่งก็จะแยกออกมาเป็นเสียง vowels ก็คือเสียงสระค่ะ consonants ก็คือเสียงพยัญชนะนะคะแล้วก็ในระดับที่เป็นประโยคนะคะหรือว่าเป็นระดับที่แบบยาวขึ้นเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะมี rhythm ที่เป็นเกี่ยวกับจังหวะนะคะแล้วก็intonation นะคะเสียงสูงต่ำนะคะแล้วก็เป็น stress ค่ะการลงเสียงหนักเบาซึ่งก็จะมีลงเสียงหนักเบาทั้งในระดับของคำด้วยแล้วก็ลงเสียงหนักเบาในระดับที่เป็น phrase วลีหรือว่าประโยคด้วยนะคะ Yes Donna Okay, yeah. So let's take a closer look. Let's zoom in on segmentals. And here we see, as I mentioned before, vowels and consonants, vowels such as I, a, etc., and the consonants such as p, th, ch, etc. So these are the segmentals. ค่ะ
ในส่วนของที่ตอนนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะว่าในระดับคำเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงสระนะคะแล้วก็เสียงพยัญชนะนะคะอาจารย์ลองยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะเสียงสระก็อย่างเช่นเสียงเสียงเสียงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกนะคะแล้วก็ consonant ก็คือเสียงพยัญชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงเพนะคะเสียงเสหรือ th นะคะเสียงเฉนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสียงch ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะเป็นต้นค่ะYes, Donna. Okay, here's a quick quiz for you. You can again put the answers in the chat box if you'd like. So how many written letters are there in the English alphabet? How many consonant sounds are there in English? And how many vowel sounds are there in English? So 3 questions. How many written letters? How many consonant sounds? How many vowel sounds? See if you can put those answers quickly into the chat box. I see some people have already started. Yes, this was fast. Okay, They're fast, yeah. ค่ะอาจารย์ดาน่านะคะชวนทุกท่านนะคะมาทำ quick quiz ด้วยกันเร็วๆนะคะมาตอบคำถามค่ะคำถามแรกก็คือมีตัวอักษรนะคะที่เป็น written letters นะคะตัวอักษรที่เราเอาไว้ใช้ในการเขียนในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมีกี่ตัวอักษรนะคะแล้วก็คำถามที่2ค่ะคือ constant sounds ค่ะเสียงพยัญชนะเนี่ยของภาษาอังกฤษมีกี่เสียงนะคะแล้วก็3ค่ะเสียงสระนะคะในภาษาอังกฤษมีกี่เสียงนะคะโอ้โหตอบกันมารัวๆเลยนะคะโอเค they'll start answering the question. I see lots of different answers. Lots of different answers. Interesting answers. Right. Okay, I'm not going to go through the individual ones. Let's look at the answers, my answers. But you can compare now my answers with what you've written in the chat. So how many written letters are there in the English alphabet? There are 26. A lot of you got this right. 26 letters in the alphabet, 5 vowel letters, A, E, I, O, U, and 21 consonant letters. I won't read those all out loud. Second question, the answer is 24. Some of you got this one right too. 24 consonant sounds. Again, I won't go through all of these right now. And then most of you got question number 3 wrong, because a lot of you said there are 5 vowel sounds. There are 5 vowel letters, A, E, I, O, U, but English has a lot more vowel sounds than just 5. So what's the correct answer? The correct answer is it depends on which type of English we're talking about. So the 5 written vowel letters, A, E, I, O, U, represent 14 or 15 vowel sounds in American English. But in BBC English, there are actually 20 very different or distinct vowel sounds. And in my variety of English, which is California English, I have 14 vowels. โอเคอาจารย์ก็เฉลยคำตอบนะคะว่าตัวอักษรนะคะภาษาอังกฤษนะคะทั้งหมดมี26ตัวอักษรค่ะ5ตัวอักษรเนี่ยก็เป็นสระนะคะเป็นอักษรที่ประกอบมาเป็นสระนะคะแล้วก็มี21ตัวอักษรนะคะที่เป็นพยัญชนะค่ะข้อ2นะคะเสียงพยัญชนะนะคะมีทั้งหมดนะคะ24เสียงค่ะแล้วก็เสียงสระค่ะหลายๆท่านนะคะที่ตอบมาว่า5เสียงจริงๆแล้ว5รูปนะคะ5รูปแต่ว่ามี14-15เสียงนะคะในภาษาอังกฤษที่เป็น American English นะคะสำหรับ BBC English หรือว่าของทางฝั่งอังกฤษนะคะมี20นะคะมี20เสียงค่ะซึ่งอาจารย์ดาน่าบอกว่าที่แคลิฟอร์เนียนะคะของอาจารย์เนี่ยมีเสียงสระเนี่ย14เสียงค่ะ Yes. Okay, yeah. So what we really need is a phonetic alphabet that accurately represents the pronunciation of English vowels and consonants, since there aren't enough alphabet letters to represent all of the sounds of pronounced American or British English.
ด้วยเหตุนี้นี่เองนะคะเราก็เลยจำเป็นค่ะที่จะต้องมี phonetics นะคะตัวอักษรเป็น phonetics นะคะในการที่จะแทนเสียงแต่ละเสียงนะคะเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีความหลากหลายในการออกเสียงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมี alphabet มี phonetic alphabet นะคะในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าในแต่ละเสียงเนี่ยออกเสียงยังไงเพื่อที่จะได้ไม่เข้าใจผิดค่ะ Yes, Donna. Okay, on to suprasegmentals, and here we have rhythm, intonation, stress, and words and phrases, as we mentioned. Rhythm, word stress, phrasal stress, and intonation. I'm going to move on to the next slide. All right, so let's move on to pronunciation challenges for Thai learners of English. And as I mentioned, Thai learners of English have different pronunciation challenges than people from other language backgrounds like Spanish speakers or Portuguese speakers or Chinese speakers, because it depends a lot on the first language and how that connects to English. ค่ะในท็อปิกต่อไปนะคะอาจารย์จะพูดถึงความท้าทายของการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะซึ่งผู้เรียนที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะซึ่งมีภาษาแม่ภาษาที่1เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะก็จะมีความท้าทายแตกต่างจากคนที่มีภาษาแม่เป็นภาษาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างนี้นะคะค่ะ Yes, Donna. Okay, so all languages of the world have unique sound systems, but what's interesting about Thai and English, or particularly important to understand, is that Thai and English come from very different language families, which means that the difference is more extreme than some other languages. And in terms of the segmentals, the consonant and vowel inventories of Thai and English are very different. Also, in English, consonant clusters occur frequently both at the beginning and at the end of a syllable. And in terms of suprasegmentals, the stress, rhythm, and the intonation systems of Thai and English are very different. And as a result of all of these issues, Thai learners are going to have special difficulties hearing and producing the unfamiliar sounds of English. อาจารย์ก็บอกว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายนะคะของผู้เรียนที่เป็นคนไทยนะคะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเกิดจากสาเหตุต่างๆต่อไปนี้นะคะก็คือว่าความแตกต่างของภาษานะคะภาษาแม่ของเราแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมีมาจากเขาเรียกว่ามาจากfamily นะคะมาจากคนละรากภาษากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีลักษณะนะคะที่แตกต่างไม่ว่าจะในระดับ segmental นะคะในระดับคำเนี่ย consonants แล้วก็ vowels นะคะเสียงพยัญชนะแล้วก็เสียงสระนะคะในการที่จะประกอบกันเนี่ยก็แตกต่างค่ะเพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษนะคะเป็นต้นนะคะเวลาที่เขาจะใช้คำกับตัวควบกล้ำมันตัวพยัญชนะควบกล้ำเนี่ยนะคะเขาจะมีทั้งเป็นอยู่ในพยางค์อยู่ในต้นพยางค์ในต้นคำนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในการลงท้ายคำด้วยเขาจะมี clusters หรือว่าการเรียกว่าการควบกล้ำหรือใช้ตัวอักษรหลายๆตัวนะคะในการที่จะขึ้นต้นแล้วก็ลงท้ายนะคะแล้วก็ในระดับ super segmental ในระดับประโยคนะคะก็แตกต่างไม่ว่าจะการที่ภาษาอังกฤษเขามี stress นะคะมีการลงเสียงหนักเบามีจังหวะนะคะแล้วก็มี intonation นะคะเป็นเสียงสูงต่ำเนี่ยนะคะก็ทำให้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยแตกต่างกันซึ่งทำให้คนไทยก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนกับว่าไม่คุ้นเคยค่ะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในการที่จะฟังและจะให้เข้าใจนะคะแล้วก็มีความท้าทายในการที่จะออกเสียงนะคะให้ได้แบบเขาด้วยนะคะ Yes, Donna. Okay. So here you see a comparison of Thai and English consonants, and the non-shaded areas, the ones that are in blue, indicate the consonants of English that do not exist in Thai. And this means that Thai learners are going to have difficulty hearing and producing these particular consonants: v, th, the, z, sh, zh, j, and g.
ค่ะถ้าทุกคนได้เห็นในกรอบนี้นะคะจะเห็นนะคะคำเสียงค่ะเสียงที่ไม่ได้รับการเฉดนะคะก็คือเสียงสีฟ้าเข้มที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะอันนี้คือเสียงที่ไม่มีในภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียง v นะคะเสียง s นะคะ th นะคะเสียงแล้วก็เป็นเสียง th แบบที่เป็นแบบกล้องด้วยนะคะเสียง z นะคะเสียง z นะคะเสียงsh แล้วก็เสียง j นะคะแล้วก็มีเสียง j นะคะแล้วก็เสียงเกิดซึ่งเสียงเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ทำให้คนไทยนะคะผู้เรียนเนี่ยอาจจะพบว่าอาจจะมีความลำบากในการที่จะฟังแล้วก็ในการที่จะออกเสียงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราไม่คุ้นเคยด้วยค่ะ yes Donna Okay. I'm going to give you a quick task, and I'm just going to let you answer in your mind. I'm not going to ask you to write in the chat box, but I'm going to ask you, which word do you hear? Do you hear number one, or do you hear number two? เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะลองตอบกันในใจนะคะเร็วๆค่ะว่าเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านออกเสียงนะคะได้ยินคำแถวที่1หรือว่าแถวที่2นะคะ yes, So which one am I saying? Tree. 2. Tree. 2. 3. 1. Tie. 2. 5. 1. I'm having trouble doing this. Stop, because yeah, 1. Okay. Mitts. 2. Mitts. 2. Myths. 1. Mitts. 2. What about the next one? Oaths. 1. Oats. 2. Oats. 2. Oats. 2. Bath. 1. Bat. 2. Bat. 2. Bath. 1. And the last one, boat. 2. Both. 1. Boat. 2. So these are ones that are difficult to hear. We could do some other ones as well. ใน exercise นี้อาจารย์ก็ให้ลองฟังนะคะแล้วก็ลองแยกดูนะคะว่าได้ยินเสียงนะคะแบบเสียงแถวที่1หรือว่าแถวที่2นะคะ Okay, we could also do minimal pair sentences instead of just the words. Same idea, 1 or 2. Listen to sentence number 1. He bumped his chin. That was 2. He bumped his shin. 1. He bumped his chin. 2. Can you hear the difference? There's water in that dish. 1. There's water in that dish. 1. There's water in that ditch. 2. He's watching the dog. 2. He's watching the dog. 2. He's washing the dog. 1. Can you mash it? 1. Can you match it? 2. Can you match it? 2. Can you match it? 2. And I heard a chattering sound. 2. I heard a shattering sound. 1. How did you do? Okay? Was this difficult? เป็นยังไงคะทำได้ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Okay. I think they're doing okay. They're doing okay. Good. Glad to hear it. They're teachers. They should be good. Good. All right. Let me talk a little bit about consonant clustering, because I think consonant clustering is definitely an issue that is challenging for Thai speakers of English. So what do I mean by a consonant cluster? Consonant cluster is simply 2 or more consonants without a vowel in between them, without an intervening vowel. And clusters in English can be at the beginning or at the end of a syllable.
And unlike Thai, English allows up to 3 consonants at the beginning of a syllable and up to 4 consonants at the end of a syllable. In other words, English loves consonant clusters. We have tons and tons of consonant clusters, and that's going to be challenging for Thai learners who don't have the same types of consonant clusters in their first language. So we can predict that there are going to be lots of difficulties pronouncing consonant clusters with Thai learners. ค่ะอันนี้นะคะเป็นประเด็นสำคัญมากๆนะคะที่อาจารย์ท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายของคนไทยมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้ตัวอักษรนะคะหรือว่าการควบกล้ำเนี่ยนะคะตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะปรากฏได้นะคะทั้งในต้นพยางค์นะคะแล้วก็ในต้นคำนะคะแล้วก็ลงท้ายคำโดยที่ไม่มีการแทรกของตัวสระเลยนะคะถ้าเห็นจากในตัวอย่างเห็นไหมคะ CC เนี่ยคือเสียงพยัญชนะนะคะแล้วก็VV เนี่ยV เนี่ยนะคะก็จะเป็นเสียงสระนะคะจะเห็นนะคะได้ว่าเขาบอกว่าภาษาไทยเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าไม่ได้มีการที่ควบกล้ำนะคะทั้งต้นคำแล้วก็ลงท้ายแบบเยอะๆแบบนี้ภาษาอังกฤษสามารถจะมีได้นะคะขึ้นต้นได้มากถึง3ตัวอักษรนะคะแล้วก็ลงท้ายได้มากถึง4นะคะ4เสียงพยัญชนะเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็สามารถที่จะคาดเดาได้เลยค่ะว่านักเรียนนะคะที่คนไทยเนี่ยน่าจะมีความท้าทายทางด้านการออกเสียงนะคะที่มีพยัญชนะหลายๆตัวที่มาควบกันเยอะๆแบบนี้ค่ะ Yes, Donna. Okay. All right. Let's move on to stress, rhythm, and intonation. Again, because of the differences between Thai and English stress, rhythm, and intonation, we can predict that Thai speakers are going to have some difficulties. For example, hearing and placing word stress and sentence prominence correctly in English. Because of the uneven metric rhythm of English, tending to use a staccato, even staccato rhythm. So the Thai learners are going to be using a more even staccato rhythm instead of the uneven metric rhythm of English. And also, they're going to have some problems extending intonation over an entire thought group. แล้วก็อีกหนึ่งความแตกต่างนะคะระหว่างภาษาไทยนะคะกับภาษาอังกฤษนะคะก็คือ stress ค่ะการลงเสียงหนักเบานะคะแล้วก็จังหวะนะคะแล้วก็การเสียงสูงต่ำนะเวลาที่ออกเสียงในประโยคนะคะเราสามารถที่จะคาดเดาได้นะคะว่าคนไทยเนี่ยน่าจะมีปัญหาด้าน word stress ค่ะการลงเสียงหนักเบาในคำเพราะว่าเราไม่มีใช่ไหมคะแล้วก็ sentence prominence ค่ะคือการที่เน้นคำนะคะในประโยคค่ะแบบภาษาอังกฤษนะคะในขณะที่ภาษาอังกฤษเนี่ย rhythm นะคะหรือจังหวะของเขาเนี่ยจะมีความสูงต่ำเหมือนเสียงดนตรีนะคะมีความแบบว่าเขาเรียกว่า uneven metric คืออาจจะมีเสียงระดับแบบว่าสูงต่ำนะคะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันในขณะที่ภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะออกเสียงที่เป็นเขาเรียกว่าออกเสียงเป็นเหมือนกับว่าเท่ากันเป็นจังหวะที่มันเท่ากันอย่างเงี้ยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกับภาษาอังกฤษนะคะแล้วนอกจากนี้ในการที่จะการออกเสียง intonation ด้วยที่อาจจะบอกว่าดึงเสียงสูงต่ำเนี่ยไปทั้งthought group เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับว่าเลือกที่จะต้องทราบว่าเราจะต้องขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำตรงไหนค่ะ Yes Donna Okay so rhythm in English is what's called stress timed, which means that we have an alternation of stressed and unstressed syllables. It sounds something like this: da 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 da, or da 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 da, da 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 da. So always stress, unstress, stress, unstress. And this contrasts with Thai, which is syllable timed, and it places much more equal emphasis on all syllables. To me, when I listen to Thai, it sounds like da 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 instead of da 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 or da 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 da. So different rhythms of the languages. And if we think about English and you look at a typical sentence in English like, it's a beautiful day in the city today,
It's a beautiful day in the city today. Da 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 da. Can you hear the stress and unstress? And that is very characteristic of English. ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของภาษาอังกฤษที่แตกต่างกับภาษาไทยนะคะอาจารย์บอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีจังหวะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขาเป็น stress time language นะคะก็คือเขามีเหมือนกับว่านับตามจำนวนนะคะคือเสียงเนี่ยเขาจะออกเสียงประโยคของเขาเนี่ยนะคะเหมือนกับมีเสียงความเน้นนะคะหนักเบานะคะมีหนักมีเบาในประโยคนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีสลับกันทั้งว่ามีทั้ง stress นะคะมีเน้นด้วยแล้วก็ unstress ที่ไม่เน้นนะคะซึ่งเขาก็จะมีความแบบว่าดาเห็นไหมคะดาเนี่ยก็คือตัวที่ stress นะคะดานะคะ stress ตัวดาเนี่ยก็ไม่ stress แล้วก็ข้ามไปใช่ไหมคะในขณะที่ภาษาไทยเนี่ยเป็น syllable time นะคะ language เป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะออกเสียงเหมือนกับว่าตามพยางค์เลยเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะออกเสียงทุกพยางค์เนี่ยอย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าภาษาไทยสำหรับอาจารย์แล้วก็คือเหมือนกับออกเสียงเหมือนดานะคะเท่ากันนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะประโยคนะคะ is beautiful นะเห็นไหม is a beaut เขาก็ไม่แบบว่าพูดแบบว่าเท่ากันนะคะจะเน้นที่ build ที่ day ที่ see นะคะแล้วก็ที่ day อีกตัวหนึ่งนะคะ yes Donna Okay, thank you. And we see this in poetry, in English poetry. This is Shakespeare, of course. And he says, I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasing sound. So da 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 da. You always hear this in English poetry. ค่ะแล้วก็เสียงจังหวะนะคะเสียงสูงเขาเรียกว่าการที่ลงเสียง stress นะคะที่เป็นจังหวะแบบนี้นะคะก็ทำให้เหมือนกับว่าอยู่ในบทกวีด้วยนะคะอย่างเช่นที่อาจารย์ยกบทกวีของเชคสเปียร์มาใช่ไหมคะก็จะมีความเหมือนกับว่ามีจังหวะที่แบบว่าสูงต่ำในประโยคนะคะซึ่งทำให้อ่านแล้วก็มีความแบบน่าฟังค่ะ yes All right, let's switch to teaching strategies. And I'm going to talk about a number of different things, and you're going to be learning a lot more about these in the other sessions that follow mine. But the vowel in terms of description and analysis, using a vowel quadrant, using lip diagrams, using a consonant chart, using sagittal diagrams, using realia like rubber bands or paper strips, and using gesture, using your hands, using your body. So these are some segmental teaching techniques. ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะแชร์นะคะเทคนิคในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชาร์ตนะคะเป็นรูปนะคะ lip diagrams ก็คือจะเป็นรูปปากนะคะว่าจะออกเสียงนะคะยังไงแล้วก็ consonant chart นะคะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแผ่นที่แสดงเลยนะคะว่าเสียงของการออกเสียงพยัญชนะนะคะเป็นยังไงหรือว่าเป็นรูปอวัยวะนะคะปากที่เป็นรูปหันเขาเรียกว่าผ่าตามด้านข้างนะคะว่าออกเสียงจะเห็นว่าลูกปากและลิ้นและฟันอะไรอยู่ตรงไหนยังไงหรือแม้แต่การใช้อุปกรณ์ที่เป็นของจริงนะคะหรือแม้แต่การใช้ท่าทางใช้มือใช้สิ่งร่างกายของเราเนี่ยนะคะในการที่จะใช้สอนค่ะ yes Donna Okay. And then in terms of listening and speaking practice, we can use minimal pair words like we already did, minimal pair sentences, tongue twisters, songs, chants, dialogues, role play, and storytelling. So these are all teaching techniques that we can use to teach pronunciation. ค่ะแล้วก็เทคนิคที่จะช่วยในการที่จะสอนนะคะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นด้านทั้งการฟังแล้วก็ในการพูดที่จะออกเสียงด้วยนะคะเราอาจจะใช้เมื่อกี้ที่อาจารย์แนะนำนะคะคือ minimal pair ก็คือเป็น2แถวใช่ไหมคะฟังแล้วก็ให้เราเลือกว่าเป็นเสียง A หรือ B นะคะหรือแม้แต่ minimal pair ที่เป็น sentence ที่เป็นในรูปประโยคด้วยนะคะทาง twisters นะคะก็คือเดี๋ยวจะมีคำที่แบบว่าทหารอะไรนะคะแบกปูน แบกปืนไปโบกตึกประมาณอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมีภาษาอังกฤษให้เราลองทำกันนะคะแล้วก็มีเพลงค่ะมีเพลงมีบทกลอนนะคะมี dialogues นะคะบทสนทนามีบทบาทสมมุตินะคะแล้วก็มีการเล่าเรื่องด้วยค่ะ yes Donna Okay, so here's just some examples. This
sagittal diagram. It's what it looks like. So you see the side view of the articulatory organs, and you see the tongue and the lips and the teeth and the alveolar ridge and the nasal cavity, all of things that are important in the production of particular consonant or vowel sounds. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่บอกนะคะอันนี้คือ sagittal diagram นะคะก็คือเป็นภาพเหมือนกับอวัยวะนะคะภายในของเราที่ดูตามด้านข้างนะคะทุกท่านก็จะเห็นนะคะไล่ไปนะคะตั้งแต่ปากลิ้นนะคะมีปุ่มเหงือกนะคะมีเพดานอ่อนเพดานแข็งนะคะลงไปถึงลิ้นไก่คอหอยเลยนะคะค่ะ yes Donna. Here's a consonant chart. Here are lip diagrams. Maybe we could try this one. So which lip diagram represents the vowel sound oo as in pool? 1, 2, 3, 4, or 5. ลองดูนะคะว่ารูปปากอันไหนนะคะเวลาคำว่า pool เนี่ยนะคะเราใช้รูปปากเบอร์ไหนคะ1 2 3 4 5ไหนSomebody put it in the chat here for me. Number 5, number 5. Okay, yeah. Yeah. What about the second one? O as in pole. คำว่า pole นะคะเสียงไหนคะรูปปากแบบไหนคะ And a as in pat. E as in peel. And as in pun. Here are the answers for you. There we go. Yeah. So oo as in pool is number 5. O as in pole is number 4. Number 3, as in pat. Number 1, E as in peel. And number 2, as in pun. So this can help us teach these vowel sounds. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการสอนเสียงสระได้นะคะก็คือให้ดูรูปปากแล้วก็ให้แมทช์นะคะกับเสียงที่เราออกเป็นตัวอย่างให้นักเรียนค่ะ Okay, we've talked about minimal pairs before, so I won't go through this one, but here's just another one with R and L. Tongue twisters. Tongue twisters are a great way to teach the segmentals. Here's just some sample tongue twisters that you can use with your students. We won't have time. Oh, sorry. I'm going to go back. See if I can go back there. Yeah. Yeah. So friendly, frank, flips fine, flapjacks, Brad's big blue bath brush broke. 6 slippery snails slid slowly seaward. Black bug's blood. That one's the hardest. Believe me, if you say it 3 times really fast, black bug's blood, I can't do it myself. And then my favorite, Fred fed Ted bread and Ted fed Fred bread. So these are a lot of fun for your students. And I think we're going to be talking more about those over the whole module, right? We're going to be doing more with tongue twisters. Exactly. Yes. อันนี้ก็คือ tongue twisters นะคะก็คือเหมือนกับว่าการที่จะฝึกออกเสียงใดออกเสียงหนึ่งเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าเราจะมีคำที่แบบว่าเล่นคำนะคะเล่นเสียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะฝึกแล้วก็คุ้นเคยกับเสียงที่เราออกกันนะคะซึ่งเดี๋ยวตอนในโมดูลที่2นี้เราจะได้ฝึก tongue twisters กันอีกเยอะเลยนะคะ Yes. Okay. Cluster pyramids. Because clusters are so hard for Thai learners, one of the strategies you can use is to build up. Start with just the vowel sound A, then add 1 consonant at the beginning, say, 2 consonants, stay, and 3 consonants, stray. And we could do the same thing with final clusters, starting at the bottom, sick, 6, 6th, and 6ths. อันนี้อาจารย์ให้ดูเลยนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะเห็นนะคะว่าไล่มาเลยว่ามีแค่เสียงสระอย่างเดียวเป็นยังไงนะคะแล้วก็พอมีข้างหน้านะคะเติมเสียงพยัญชนะไป1เสียงเติมไป2เสียงเติมไป3เสียงอย่างคำว่า stray เนี่ยเป็นยังไงนะคะเราfinal sound ที่บ้านค่ะขออนุญาตปิดไมค์
ค่ะหรือแม้แต่นะคะที่เป็นเสียงที่ลงท้ายนะคะลงท้ายตัวคำนะคะไม่ว่าจะมีพยัญชนะนะคะ1 เสียง 2 เสียง 3 เสียงนะคะอย่างที่เห็นนะคะก็คือ4 เสียงนะคะอย่างเช่น six โอ้โหนะคะนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความท้าทายแล้วก็สนุกสนานของภาษาอังกฤษที่เราจะได้เรียนกันต่อไปค่ะ yes These are tough, especially the ones with 4 consonants together, like sixths. That one's really hard. exactly Okay, storytelling. Here's another strategy. So we can use words here. It says match the verb and noun pairs. Use the past tense to tell a story about Joe's visit to the car wash. So first they match. You hose off the exterior of the car. You wash the windows. You check the tire pressure. You fill the tires. You vacuum the interior, and you wipe down the upholstery. And then you create the story. So Joe's car was dirty, so he took it to the car wash yesterday. Here's what he did. He hosed off the exterior. Next, he washed the windows. After that, he, etc. So this would be a good practice for clusters with a nice story that could be engaging for the students. อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการที่เราจะใช้สอนนะคะการออกเสียงภาษาอังกฤษที่เป็นแบบการเน้นไปทางด้านการสื่อสารนะคะโดยอันดับแรกเราอาจจะให้นักเรียนนะคะเหมือนกับแมทช์ก่อนนะคะว่าเอ๊ะคำเนี่ยจะต้องมาแมทช์กับ noun อะไรนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาแต่งเรื่องค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะเด็กก็ต้องรู้อีกนะคะว่าพอเติม past tense ไปแล้วเนี่ยเรื่องต้องรู้ใช้ความรู้ทางด้าน grammar ว่า past tense แล้วต้องเติมยังไงพอเติมแล้วเนี่ยต้องรู้อีกนะคะว่าออกเสียงยังไงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นexercise ที่ดีมากๆเลยที่เด็กๆจะได้เหมือนกับได้ฝึกนะคะอย่างรอบด้านทั้งทางด้านการออกเสียงแล้วก็ด้าน grammar แล้วก็สนุกสนานในการที่เขาจะได้เหมือนกับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในเรื่องที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ด้วย yes Okay, thank you. Suprasegmental strategies. So some teaching techniques. I brought my particular kit. Looks just like the one in the picture. I bring this to class and I use these with my students. Things like using a rubber band. See the rubber band if we're looking at vowel length, for example, or if we're looking at stress, or even if we're looking at intonation, we can use the rubber band. Or a kazoo, which is a small musical instrument that looks like this. Or looking for vowels and looking at word shape, a mirror, so you can actually look at your lips. So some of these teaching techniques that we can use, focused reading practice, clapping and tapping, use of gesture, use of body movement, nursery rhymes and chants, poetry, gadgets and realia, games, etc. yes อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการที่จะสอนในระดับประโยคหรือว่าในระดับวลีที่ยาวขึ้นนะคะ super segmentals นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าเราสามารถที่จะใช้เทคนิคนะคะอย่างที่เห็นนะคะอุปกรณ์ทางด้านขวาเนี่ยอาจารย์จะใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหนังสติ๊กนะคะทำให้เห็นนะคะว่าเหมือนกับว่าการดึงนะคะยืดหดยังไงนะคะของเส้นเสียงนะคะในการสอน stress นะคะสอน intonation หรือว่า kazoo นะคะ kazoo ก็เหมือนกับเป็นเหมือนขลุ่ยไหมคะที่แบบว่าเป่านะคะแล้วทำให้เราได้ยินเป็นเหมือนกับว่าเป็นโทนเสียงนะคะหรือว่าแม้แต่ก็จะมีกระจกนะคะในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยดูรูปปากของตัวเองนะคะนอกจากนี้ก็จะมีทั้งการclap มีการตบมือใช้ท่าทางนะคะมีการใช้ nursery rhymes มีเหมือนกับว่าใช้เพลงใช้บทกลอนนะคะกวีนะคะแล้วก็มีเกมต่างๆด้วยค่ะ yes Okay. I love jazz chants. Here's a jazz chant with very simple vocabulary that you might be teaching your students about things in the classroom. For example, a ruler, an eraser, or a chair. And it goes like this. I'm going to clap it for you. Ruler, eraser, chair. Ruler, eraser, chair. Ruler, eraser, ruler, eraser, ruler, eraser, chair. That's a jazz chant. I'm going to give you one more. Here's one with animals, monkey, an elephant, and a bear. So
monkey, elephant, bear, monkey, elephant, bear, monkey, elephant, monkey, elephant, monkey, elephant, bear. These are really great for teaching your students this sort of uneven, rhythmic pattern of English as opposed to Thai, as we were speaking about before. อ๋อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะอาจารย์เรียกว่า just chant นะคะก็จะเป็นการที่เหมือนกับว่ามีเป็นบทกลอนนะคะซึ่งเราก็จะให้นักเรียนนะคะเน้นเสียงนะคะที่เราต้องการจะเน้นอย่างเช่น monk อย่างเงี้ยนะคะ elf นะคะมีคำว่า bear อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้มีการปรบมือไปด้วยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงจังหวะนะคะที่มีความแตกต่างกันนะเสียงสูงต่ำของภาษาอังกฤษค่ะ yes Donna Okay, yeah. So match the patterns in column 1 with the words in column 2. What about reality? Or let's start with the number 1. Ta-da-tita, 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 ta-da-tita. Which word matches that? Ta-ta-tita, ta-ta-tita. If you answered arbitration, you got that question right. Let's look at the next one. Ta-tita-ta, ta-tita-ta, ta-tita-ta. And the answer is reality, ta-tita-ta. Number 3, tita-ta-ta, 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 tita-ta-ta. Correct answer is permanently, tita-ta-ta, tita-ta-ta. Number 4, tita-ta, tita-ta. Correct answer is C, stimulus. And then ta-ta-tita-ta, ta-ta-tita-ta, ta-ta-tita-ta. Answer is electricity. Can you hear that stronger stress on the third syllable? Electricity. And the very last one, you know the answer here. Mysteriously. So this would be an analysis practice. ค่ะอันนี้ก็จะเป็น practice นะคะแบบฝึกหัดสำหรับในการฝึกเสียง stress นะคะทำให้รู้ค่ะว่า stress เนี่ยมีหลาย pattern นะคะในระดับคำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่เป็น T ใหญ่เนี่ยนะคะก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องลงเน้นนะคะที่พยางค์ไหนนะคะอย่างเช่นทาทาที่ทาทาทิทิทาทาที่ทาอย่างเงี้ยนะคะนะคะเราก็จะ stress นะคะที่พยางค์ที่3นะคะ arbitration อย่างนี้นะคะ Okay, very similar one here. Word stress listening and reading practice. Tonight, it's light, receive, please leave, Chinese, try cheese. So this is when we're transitioning students from word stress to sentence stress. So notice that it's the same type of pattern, whether it's a word or whether it's actually a phrase. Volunteer, it's a deer. 17, she's the queen. Understand, where's the band? Reaction, where's Jackson? Alaska, I'll ask her. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการที่เราจะ transfer นะคะจากการที่เราได้ฝึก pattern นะการออกเสียงหนักเบาในคำนะคะไปสู่ในระดับประโยคค่ะซึ่งแทนที่เราจะใช้ทาทาที่เมื่อกี้นะคะตอนนี้เราก็ใช้เป็นการใช้วงกลมนะคะเป็นอันเล็กอันใหญ่ถ้าใหญ่เนี่ยก็คือแสดงว่า stress ตรงนั้นนะคะอย่างคำแรกเนี่ยก็คือ tonight นะคะ stress ที่ตัวหลังซึ่งก็เทียบได้กับphrase ที่อยู่ข้างหลังนะคะ is light นะคะ stress ข้างหลังเหมือนกันค่ะอย่างนี้เป็นต้นค่ะ yes Donna Okay, thank you. Yeah. More rhythmic drills. This one we could do with clapping. So if you clap the 3 main beats, cats eat mice, the cats eat mice, the cats eat the mice, the cats will eat the mice, the cats have eaten the mice, the cats will have eaten the mice. And what you notice is that the main words that are stressed, the other unstressed syllables fall in between those stressed elements of the sentence. อันนี้นะคะจะให้เห็นนะคะว่าไม่ว่าจะประโยคยาวแค่ไหนนะคะแต่ว่าเราก็จะมีเหมือนกับว่ามี main beats นะคะที่เป็นจังหวะหลักๆเนี่ยอยู่แค่3ที่เท่านั้นก็คือ cat
eat แล้วก็ mice นะคะไม่ว่าประโยคจะยาวแค่ไหนนะคะโดยที่เราจะทำด้วยการที่ให้นักเรียนนะคะช่วยกันปรบมือ3จังหวะนะคะแล้วก็พูดนะคะให้ลงจังหวะนะคะให้ cat นะคะลงจังหวะให้ cat eat แล้วก็ mice เนี่ยให้ลงที่จังหวะนะคะส่วนในคำอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นคำที่เราไม่ได้เน้นแล้วก็จะเหมือนกับแบบว่าใช้แบบว่าความเร็วแล้วก็รวบไปอย่างนี้นะคะ yes Donna. Okay. Here's just a focused reading practice again with a stress on the sort of stressed elements. I want a dog. Don't you have a dog? I want a quiet dog, one that doesn't bark. They all bark. Why don't you get a cat? I would, but I'm allergic to cats. So this is just, and we can do this with a rubber band. So if you have the rubber band like this, I want I can't get this right. There we go. Yeah. I want a dog. Don't you have a dog? I want a quiet dog, one that doesn't bark. They all bark. Why don't you get a cat? I would, but I'm allergic to cats. อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะในการที่จะฝึกค่ะโดยการที่จะดูนะคะว่าเราstress คำไหนเนี่ยอาจารย์บอกว่าอันนี้ใช้กับrubber band นะคะหรือว่าใช้หนังสติ๊กนะคะถ้าสมมุติว่าคำไหนที่ไฮไลท์เอาไว้เราจะต้อง stress เนี่ยนะคะให้ดึง rubber band ออกนะคะแสดงให้เห็นว่าคำที่ได้รับการ stress เนี่ยจะออกเสียงที่ยาวกว่านะคะ I want a dog อย่างเงี้ยเห็นไหมคะก็จะแบบดึงให้มันยาวขึ้นในขณะที่อันอื่นเนี่ยไม่ได้เน้นก็จะเป็นแบบสั้นๆใช่ไหมคะ I want a dog อย่างเงี้ยนะคะ Do you have a dog อย่างเงี้ยถ้าเน้นตัวไหนก็ให้ดึง rubber band Quiet dog. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการใช้ focus reading practice นะคะให้เด็กอ่านแล้วก็ให้ฝึกstress ค่ะ Yes Donna. Okay. Again, more pattern drills. Again, we can do this with clapping. Da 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 da. I need a pound of butter. I'd like to buy a sweater. You didn't close the window. He needs to buy a laptop. She doesn't speak much English. Or I think I have one more of these. Yeah, here's a different pattern. Da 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 da. I think that he wants us to run. I told him to wait in the hall. She asked me if Doris had left. She promised to carry it home. It's better to harvest the corn. So you see how that same rhythmic pattern applies to all of these different sentences. So this is that stress-timed nature of English. อันนี้ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าธรรมชาติของการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยที่เป็น stress time นะคะก็คือลงเสียงหนักนะคะในคำที่ต้องการที่มีความหมายเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูอย่างในตัวอย่างที่1นะคะ pattern เนี่ยนะคะ stress เนี่ยจะลงเสียงหนักที่ butter ใช่ไหมคะจะลงเสียงหนักที่พยางค์แรกนะคะ da อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในการที่เราจะให้จังหวะนะคะอันไหนที่เป็นลงเสียงหนักนะคะเราก็จะใช้การปรบมือนะคะใช้การปรบมือแล้วก็อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นเหมือนกับว่ามีแพทเทิร์นเดียวแต่ว่าเราก็จะมีความเปลี่ยนนะคะประโยคให้มีความหลากหลายเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้ฝึกนะคะประโยคที่มีแพทเทิร์นเดียวกันแต่ว่ามีความหลากหลายทางด้านความหมายมากขึ้นแล้วก็ใช้การปรบมือหรือว่าการใช้เคาะโต๊ะที่เป็นจังหวะก็ได้นะคะ Okay, using a kazoo helps students hear rises and falls in intonation patterns. So I wanted a glass of wine, not a beer. I wanted a glass of wine, not a bottle. Sorry. Here's what it sounds like on the kazoo. That's a kazoo. ค่ะเราก็สามารถจะใช้คาซูหรือว่าเป็นขลุ่ยนะคะในการที่จะสอนค่ะว่าเสียงหนักเบานะคะของแพทเทิร์นเสียงหนักเบานะคะในประโยคเนี่ยเราจะสามารถที่จะลงตรงไหนขึ้นตรงไหนนะคะอย่างเช่นในประโยคแรกนะคะ I wanted a glass of wine อย่างเงี้ยนะคะก็คือเน้นไปที่ wine ใช่ไหมคะ not a beer ก็คือจะพอใช้คาซูก็จะทำให้เราสามารถจะฟังนะคะแล้วก็ได้ยินว่าอันไหนที่เป็นเสียงสูงขึ้นแล้วอันไหนที่เป็นเสียงที่ต่ำลงนะคะ That's a good technique. Okay, so
certain or uncertain, we could say, am I asking a question or am I making a statement? She didn't call you. Yes or no? Up or down? She didn't call you. They're arriving on Tuesday. He just bought a Mercedes. James got married last week. She's planning a vacation in Tahiti. So getting the students to hear, is it rising or falling intonation? So it's a different type of listening practice. อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะในการฝึกฟังเหมือนกันค่ะโดยการที่จะให้นักเรียนนะคะได้ทราบว่าตอนนี้นะคะเขาได้ยินเสียงนะคะเป็น rising หรือว่า falling intonation นะคะเสียงในตอนท้ายประโยคเนี่ยเป็นแบบสูงขึ้นหรือว่าเป็นแบบว่าต่ำลงนะคะโดยที่ให้เลือกนะคะว่าเป็นลูกศรที่สูงขึ้นหรือว่าลูกศรที่ลงนะคะเวลาที่เขาได้ฟังแต่ละประโยคเมื่อกี้นะคะ Okay. yes And more focused listening practice. I'd like a small scoop of vanilla ice cream. And then the students have to decide, am I saying not a big scoop or not chocolate? Listen to the difference. I'd like a small scoop of vanilla ice cream. Correct answer there is A. I'd like a small scoop of vanilla ice cream. Correct answer would be not chocolate. I'm going to Paris next month. Not to Rome. I'm going to Paris next month. Not this month. She has 3 lovebirds, not just 2. She has 3 lovebirds, not cockatiels. I have a Mercedes SUV, not a sedan. I have a Mercedes SUV, not a BMW. So where you place the rising intonation and the stress is going to change the meaning in these particular sentences. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการที่ให้นักเรียนนะคะฝึกฟังประโยคค่ะแล้วก็ดูว่าถ้าสมมติว่าintonation เนี่ยเราเน้นนะคะไปที่ตรงไหนเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนความหมายของประโยคได้เลยนะคะ I like a small scoop of vanilla ice cream ถ้าเราเน้นไปที่ small เนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบนะคะก็คือ not a big scoop ก็คือเราอาจจะเหมือนกับว่าเน้นไปที่ small นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่ากับข้อ A แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเน้นไปที่I like a small scoop of vanilla ice cream ถ้าเราเน้นที่ vanilla นะคะก็แสดงว่าnot chocolate นะคะ B ก็จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าในการแค่เรา shift นะคะแค่เปลี่ยนเหมือนกับว่าเสียงสูงต่ำนะคะที่เราใช้นะคะในประโยคเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนความหมายของคำได้เลยนะคะแล้วก็เป็นการฝึกให้นักเรียนได้สามารถจะแยกได้นะคะว่าความหมายนะคะลงให้ความสำคัญที่ตรงไหนนะคะ Yes, Okay, thank you. All right, so we're coming to an end, and I'm sorry, I got a little bit over time, but so pronunciation, things I want you to remember that are very important. Pronunciation is a big picture. There's a lot more involved than just vowels and consonants, as you've seen in this presentation. And it should be integrated with other skills, not taught in an isolated fashion. Things like gesture, body movement, games, songs, chants like the jazz chant that I showed you, and other interactive activities are especially important if we teach when we're teaching pronunciation to younger learners. And then it's never too early to begin focusing on pronunciation. ค่ะแล้วในช่วงท้ายของช่วงแรกนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้ข้อสรุปของเรานะคะก็คือว่าในการที่เราจะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะใน big picture ในภาพรวมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆองค์ประกอบเลยนะคะที่จะทำให้การออกเสียงนะคะภาษาอังกฤษทั้งในระดับสระนะคะแล้วก็พยัญชนะเนี่ยถูกต้องนะคะจะต้องมีความรู้หลายๆอย่างประกอบกันนะคะนอกจากนี้ก็จะต้องมีหลายๆสกิลที่จะต้องมาเหมือนกับว่ามาช่วยเสริมกันด้วยนะคะไม่ใช่สอนแค่การออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะการที่เราใช้อุปกรณ์นะคะใช้ท่าทางใช้เพลงใช้เกมใช้เหมือนกับว่ากิจกรรมนะคะที่สนุกสนานเนี่ยก็สำคัญมากๆในการที่จะ
ทำให้การสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนวัยเยาว์ของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็it's never too late ก็คือไม่เคยที่จะช้าเกินไปนะคะที่จะเริ่มต้นแล้วก็สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษณตอนนี้เลยค่ะ yes Donna Okay, so we're finished with the first one, and I know you've all been listening intently and doing hard work, and we're going to give you a 15-minute break now. So before we go into the next session, and we're going to take questions, not now, but we'll take questions at the end of my next session. So take your 15-minute break and please come back by, what time do we want them back by? I think it would be 10:35. Sure. Does that, yeah, 10:35. Okay, 10:35. ค่ะ And we'll see you then. yes ค่ะเชิญทุกท่านนะคะเบรก15 นาทีค่ะกลับมาเวลา 10 นาฬิกานะคะ35 นาทีค่ะไปเบรกกันค่ะ Okay. I have this Donna Oh, cute. cannot replaceกตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบลกตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบล
สวัสดีครับน้องๆวันนี้โครงการของเรานะครับจะเป็นโครงการติวเพื่อสอบเข้าม.4 นะครับในโรงเรียนชั้นนำทั่วไปก็จะมีส่วนของวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์สังคมและภาษาอังกฤษเป้าหมายของการติวเนี่ยเราคือต้องการที่จะสอนให้น้องเนี่ยพร้อมสำหรับการสอบเข้าม.4 โดยใช้โจทย์ต่างๆที่อยู่ในสนามแข่งขันแล้วก็สนามสอบเข้าเพื่อให้น้องๆคุ้นชินแล้วก็มีไอเดียต่างๆในการทำโจทย์เพิ่มขึ้นตัวพี่โอ๊ตเนี่ยจะมาสอนในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์โดยที่น้องๆจะเจอพี่วันอาทิตย์ตอนบ่าย 3เป็นต้นไปแล้วก็จะมาดูกันว่าข้อสอบต่างๆของเลขเนี่ยเวลาสอบเข้าม.4 มีความยากกว่าในโรงเรียนเยอะหรือเปล่าแล้วเจอครับน้องๆEnglish is a very interesting and useful language. Sometimes it's difficult to understand, but you have nothing to worry about. I will be here to guide you and support you. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะคุณครูพี่อิ๋มนะคะพี่จะเตรียมเนื้อหาหลักและข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษเพื่อให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมเราจะพบกันทุกๆเย็นวันพฤหัสบดีค่ะเวลา 18:15 นาทีถึง 19:15 นาทีทางช่องไลฟ์แล้วพบกันนะคะสวัสดีครับพี่เก๊กนะฮะสุทธินัยธรรมโสพลสกุลนะครับพี่จะมาสอนวิชาฟิสิกส์ให้กับพวกเรานะฮะทุกวันพุธเวลา 6:15 น.ฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะเรียนง่ายๆสบายครับสไตล์พี่เก๊กนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับครูชื่อครูออฟนะครับนายสุรศักดิ์ชวาวุฒโธนะครับรับหน้าที่ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับใครๆนะครับที่ต้องการเทคนิคสอบนะครับในวิชาสังคมศึกษาที่จะเข้าสู่ม.ปลายนะครับสามารถแล้วนะครับว่าเราจะมาเรียนรู้ยังไงเพียงแค่น้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับน้องก็สามารถมาเรียนฟรีกับพวกเราได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับมาสมัครกับพวกเราแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสิริมงคลนะคะกับผู้เข้าอบรมที่อยู่ในซูมนี้นะคะเกือบ500ชีวิตนะคะรวมไปถึงผู้ที่รับชมผ่านทางFacebook Live นะคะของมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ด้วยนะคะเราจะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ทิศนาแขมมณีนะคะได้มากราบให้กำลังใจเชื่อมต่องานของเรานะคะว่าเรามีทิศทางแล้วก็มีความคืบหน้าที่เราจะดำเนินการต่ออย่างไรได้บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในช่วงเช้าวันนี้ค่ะครูไทยใหญ่ต้องสร้างหลายคนต่างมีคำถามแอบสงสัยวันนี้ต่างเติมเต็มพร้อมออกไปเปี่ยมสมรรถนะครูไทยที่ท่านเติมวูก้าเวอร์การศึกษาจำต้องปรับให้พร้อมรับฉลาดรู้เราต้องเพิ่มโลกเหวี่ยงทิ้งถ้าเราสอนแบบเดิมๆสมรรถนะคือสิ่งเติมสุดจำเป็นการอบรมครั้งนี้ช่างดีนักวิทยากรรู้ประจักษ์ทุกเชิงเช่นท่านดร.ทิศนาผู้จัดเจนผลงานเด่นส่งเสริมการศึกษาไทยขอขอบพระคุณวิทยากรอีก3ท่านร่วมแบ่งปันเร่งระดมความคิดใหม่ดร.กุลทรีดร.นาฏฤดีแนะด้วยใจดร.บังออนผู้มีไฟตลอดกาลณวันนี้เราพร้อมแล้วกับการเปี่ยม
เสริมสมรรถนะให้นักเรียนพร้อมทุกด้านทั้งความรู้ทั้งทักษะทั้งกระบวนการเจตคติสร้างสรรค์สุดสากล1 minuteนายบอกว่ามาเป็นกรยังไม่เห็นเข้าเลยอะไรคือเป็นกรดีครับนับครับ5 4 3 2 1 เริ่มครับ โอเค welcome back ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับมาหลังเบรกตอนนี้คงจะสดใสนะคะแล้วก็มีพลังกันขึ้นมาทีเดียวเลยนะคะค่ะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะอาจารย์ดอนน่านะคะก็จะเริ่มต้นในอีกหัวข้อใหม่นะคะที่เกี่ยวกับด้านการสอนภาษาอังกฤษนะคะ It doesn't take a native speaker นะคะเดี๋ยวเขาเชิญรับฟังจากอาจารย์ดอนน่าค่ะ Please Donna the floor is yours Sure. All right, I wanted to present this topic because I think that a lot of you are probably worried about your ability to teach pronunciation, and I want to take this session to assure you that even though you're not native speakers of English, you are good, potentially very good teachers of pronunciation. So I've titled this Teaching Pronunciation, It Doesn't Take a Native Speaker. ค่ะในหัวข้ออันนี้นะคะหัวข้อต่อไปนี้นะคะอาจารย์ดอนน่านะคะมีความตั้งใจเลยค่ะที่จะมาช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคุณท่านนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะแต่อาจารย์ก็เชื่อมั่นค่ะว่าทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเป็นคุณครูที่สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ค่ะ Okay, so a little bit of an overview of what I want to talk about in this particular session. I want to examine some myths about who should teach pronunciation in English. And we're going to do some myth busting. We're going to show why these myths are not true. And then following that, I'd like to look a little bit about what we've learned from the research about who is teaching pronunciation and who's an effective teacher of pronunciation. And then you may not believe this, but I want to tell you a little bit about why you as non-native English speaking teachers, that's what NNEST means, non-native English speaking teacher, why you might actually be better teachers of English pronunciation than native speakers would be, what's required to teach pronunciation, and then I'm going to give you some useful resources that could help you in your search to become a better pronunciation teacher and leave you with some advice from the heart, from my experience. And then, as I said, we'll have hopefully 15 minutes left for any questions that you might have that we could answer. So this is our overview of today's second session.
ค่ะและในหัวข้อต่อไปที่เราจะคุยกันนะคะก็เกี่ยวกับการความเชื่อนะคะการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของภาษาเท่านั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมานะคะตีแผ่ความเชื่อนี้ให้ดูแล้วก็จะมาระเบิดนะคะทลายความเชื่ออันนี้นะคะให้ฟังกันนะคะนอกจากนี้อาจารย์ก็จะมีงานวิจัยค่ะที่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆนะคะว่าคนที่สอนภาษาอังกฤษนะคะการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วคุณจะเป็นใครกันแน่นะคะแล้วก็ข้อดีนะคะหรือว่าประโยชน์นะคะของการที่ผู้สอนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยมีข้อดีกว่าคนที่เป็นเจ้าของภาษาในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างไรบ้างแล้วก็เราจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างในการที่จะสอนภาษาอังกฤษการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ประสบความสำเร็จนอกจากนี้อาจารย์ก็จะชี้แหล่งนะคะข้อมูลที่ทุกคนจะได้ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมแล้วก็อาจารย์มีข้อแนะนำนะคะ from the heart นะคะจากใจของอาจารย์เลยค่ะที่จะมาแนะนำแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะและในช่วงท้ายนะคะก็หวังว่าเราจะมีช่วง Q&A นะคะตอบคำถามค่ะเชิญค่ะ yes done Okay. So first, before we even begin, there are lots of terms that are used to refer to non-native English-speaking teachers. I already introduced you to NNEST, and then obviously the opposite of that would be NEST, native English-speaking teacher, a native speaker, non-native speaker, non-native language educator, multilingual learner, lots of different terminologies. And some people say that these are not good terms to be using, but because of our topic, I've decided that I will go ahead and use this term NNEST because I think it defines what we're talking about. ค่ะอันดับแรกเลยนะคะอาจารย์ก็มี disclaimer นะคะขอแจ้งเอาไว้ก่อนเลยนะคะทำความเข้าใจด้วยกันก่อนเลยนะคะก็คือว่าเดี๋ยวจะมี terms นะคะก็คือมีคำที่มีความหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสอนภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็น NNEST เนี่ยก็คือ non นะคะ native English speaker ใช่ไหมคะแล้วก็มี NEST นะคะก็เป็น native speaker นะคะแล้วก็จะมีคำหลายๆคำเหล่านี้นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่ามีคนที่เหมือนกับว่าหลายๆคนก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะใช้คำเหล่านี้ในการที่จะมาแยกว่าเป็น native speaker non native speaker อะไรเหล่านี้แต่ว่าอาจารย์คิดว่าอยากจะยังใช้คำว่า non native speaker อันนี้ต่อไปนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาตีแผ่และทำความเข้าใจกับความหมายของคำนี้ด้วยกันนะคะ yes that's Okay, so basically we're going to go ahead and use these terms in today's session: native, NS, native speaker, NEST, native English speaking teacher, and then non-native, NNS, non-native speaker, and NNEST, non-native English speaking teacher. And I recognize that these terms, native speaker and non-native speaker, are not always accurate because we have lots of people who are bilingual. But I'm going to go ahead and use them to highlight these kind of unequal power relationships that exist in usage. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปนักใช้คำในต่อไปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น native speaker ก็คือเจ้าของภาษานะคะแล้วก็มีคำว่า native English speaking teacher ก็คือคุณครูนะคะที่เป็น native นะคะในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการสอนนะคะแล้วก็มี non native นะคะ non native speaker ก็คือคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะแล้วก็NNEST ก็คือครูนะคะที่สอนภาษาอังกฤษที่เป็นครูที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาที่สอนภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับ terms นะคะเกี่ยวกับความหมายของคำเหล่านี้นะคะ yes Okay, so let's look at some of the myths that exist. Myth number 1 says the goal of second language pronunciation instruction is native-like pronunciation. Myth number 2 says students need a native speaker model to emulate. And myth number 3 says native speakers are the best pronunciation teachers. Now notice all of these are myths. In other words, they're not true. ค่ะอันนี้อาจารย์บอกว่าอย่างอื่นอย่างแรกเลยนะคะเรามาพิจารณานะคะมาดูค่ะว่ามีความเชื่อนะคะความเชื่อที่แบบว่าเก่าแก่มามากนานแล้วนะคะที่ว่าข้อแรกเลยก็คือ
วัตถุประสงค์นะคะหลักในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเพื่อที่จะได้สำเนียงภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษาเลยนะคะแล้วก็ข้อ2ก็คือว่านักเรียนเนี่ยต้องการนะคะที่จะต้องมีครูที่เป็นเจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยมาเป็นโมเดลค่ะมาเป็นตัวอย่างในการที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะเรียนแบบได้นะคะแล้วก็ข้อ3ก็คือครูที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ยนะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะที่ดีที่สุดนะคะในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าความเชื่อเนี้ยมันไม่จริงเพราะอะไรนะคะอาจารย์บอกมันเป็นแค่มิสนะคะเป็นแค่ความเชื่อแต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงค่ะ yes Donna Okay, so let's bust some of these myths. Look at, again, number 1, the goal of second language pronunciation instruction is native-like pronunciation. This is not a realistic goal. The largest percentage of people who speak English as a second language do not speak it with totally native-like pronunciation. Even if they've lived in the country, like in the United States for 35 or 40 years, they may still have a slight accent that's based on their native language. So today, most researchers agree that the goal of second language pronunciation instruction is not native-like pronunciation, but rather what they call comfortable intelligibility. Go ahead. All right. Second one, I'll go ahead and then I'll let you translate. Second one says students need a native speaker model to emulate. Again, not true. They don't need a native speaker, but they do need somebody who has a very high level of proficiency in the language and is a highly intelligible model to emulate. And then the third myth that we had, native speakers are the best pronunciation teachers. Again, not true. The best pronunciation teacher is somebody who's been well trained, who has appropriate training. Like all of you who are taking this workshop are going to be getting appropriate training in how to be good pronunciation teachers. Also somebody who has dedication and somebody who's an inspirational model for students. ค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์บอกว่าเรามาระเบิดความเชื่อเก่าๆเหล่านั้นกันนะคะที่ว่าเป้าหมายของการที่จะสอนนะคะการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องเพื่อให้ได้การออกเสียงนะคะที่เหมือนกับเจ้าของภาษาเท่านั้นนะคะอาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่สมกับความเป็นจริงเท่าไหร่เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยแม้แต่ในประเทศที่เป็น native speaker เองนะคะเขาก็ไม่ได้พูดเป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันก็จะมีทั้งเรื่อง accent หรืออะไรนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่านับจากปัจจุบันนี้นะคะเราจะวัดนะคะว่าประสบความสำเร็จนะคะในการเป้าหมายนะคะที่ประสบความสำเร็จในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือการที่เราสามารถที่จะออกเสียงแล้วทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้นะคะแบบ comfortable ด้วยฟังแล้วแบบว่าสบายลื่นหูนะคะเข้าใจนะคะแล้วก็ข้อ2นะคะคือนักเรียนเนี่ยนะคะต้องการที่จะต้องใช้ native speaker เท่านั้นหรือเปล่าในการที่จะต้องเรียนแบบนะคะจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่านักเรียนนะคะต้องการนะคะตัวอย่างค่ะที่ได้รับตัวอย่างนะคะที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเข้าใจนะคะและออกเสียงนะคะได้อย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเข้าใจสำหรับเด็กๆที่เขาจะสามารถเรียนแบบได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เจ้าของภาษาเท่านั้นส่วนข้อ3นะคะก็คือเจ้าของภาษาเนี่ยก็คือเป็นสุดยอดนะคะของผู้ที่จะมาสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้รับนะคะผู้ที่ได้รับการอบรมนะคะได้รับการเทรนมาอย่างเหมือนกับว่าได้มาอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะมีความเสียสละมีความทุ่มเทกับการเรียนการสอนการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะหรือแม้แต่เป็นผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะที่จะสร้างแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนของตัวเองได้ซึ่งอาจารย์ดอนน่านะคะเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเป็นคุณครูที่มีสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนของตัวเองนะคะได้เลยเพราะว่าทุกท่านก็ได้รับการเทรนแล้วก็ฝึกฝนในวันนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะไปสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษของตัวเองให้กับคลาสเรียนของทุกท่านได้ค่ะ yes
Okay. Yeah. So many non-native English speaking teachers, or nests, as they're often known, feel reluctant to teach pronunciation because they believe that their own pronunciation is not good enough. Whether or not these feelings are warranted. So this is a very common thing among non-native English speaking teachers. And very often they say, oh, it takes a native speaker to teach pronunciation. That's why I don't teach pronunciation in my class. ใช่ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าหลายๆครั้งนะคะคุณครูที่เป็น non native เนี่ยไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยก็จะมีความเชื่อหรือว่ามีความไม่มั่นใจนะคะมีความเชื่อว่าเราคุณสมบัติเราไม่พอหรือเปล่าเราไม่ดีพอในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษหรือเปล่านะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะคือบอกว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความคิดที่หลายๆคนคุณครูหลายๆคนก็คิดไปในทางเดียวกันนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นความพอเรามีความเชื่อแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยเลี่ยงนะคะโดยการที่จะโอเคโยนนะคะหน้าที่การสอนภาษาอังกฤษนะการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยก็ให้กับเจ้าของภาษาเข้าไปซะนะคะ yes done but think about the reality. The reality is that the number of non-native English speaking teachers globally is estimated at 12 million nests. That is 80% of all English language teachers worldwide are, like yourselves, non-native English speaking teachers. So we have to ask the question, if nests don't teach pronunciation, who is going to do the job? Who's going to shoulder that responsibility? So this, I think alone, these statistics make us realize that it's very, very important to give non-native English speaking teachers that sense of confidence that they can teach pronunciation. ค่ะอาจารย์บอกว่าให้มาดูความเป็นจริงกันนะคะบนโลกนี้นะคะมีคุณครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ย12 ล้านคนนะคะที่เป็น non-native speaker นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น80% แล้วนะคะของคุณครูทั้งหมดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นใครล่ะคะที่จะรับหน้าที่ในการ 80% เนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณครูที่เป็นnon native นะคะที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยไม่สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วใครล่ะคะที่จะมาเป็นคนที่รับผิดชอบแล้วก็สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนี้นะคะให้กับนักเรียนของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่ามันมีความจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับคุณครูทุกท่านเลยนะคะที่เป็นnon native นะคะที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาให้ลุกขึ้นมานะคะมีความเชื่อว่าตัวเองสามารถจะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ค่ะ yes Donna oh dear okay let's look at what the research tells us so there is research. Oh dear. There's an echo. Can you hear me? Yes. There was an echo, but now it's okay. Okay, something is happening here. I don't know. Okay, so let's look at non-native English speaking teachers' beliefs. And there's certain research on this topic. Overall, this is what the research tells us. Non-native English speaking teachers rate the importance of pronunciation teaching very highly. So they think it's very important to do. However, many of them are influenced, like we talked about already, by this pervasive ideology of native speakerness, that it takes a native speaker to teach pronunciation. And they believe that the goal of pronunciation instruction is the native speaker model. This belief reinforces their feelings of inadequacy, and in short, many nests, non-native English speaking teachers do not see themselves as legitimate teachers of pronunciation. In the EFL teaching context, there's a very strong influence of societal views regarding proper pronunciation, coupled with the lack of appropriate resources, and this lack of resources further impedes non-native English speaking teachers' self-perceived efficacy. So this is what the research tells us about the beliefs of non-native English speaking teachers.
In other words, they do buy into those 3 myths that I began my presentation with. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อหนึ่งนะคะที่อาจารย์บอกว่าได้มาจากงานวิจัยนะคะที่ทำที่ของไบกับยวนใช่ไหมคะในปี 2019 เนี่ยนะคะก็เขาบอกว่าคุณครูเนี่ยนะคะมีความเชื่อนะคะว่าเหมือนกับว่าให้ความสำคัญนะคะผลงานวิจัยเนี่ยแจ้งว่าคุณครูที่เป็น non-native speaker นะคะให้ความสำคัญค่ะว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังได้รับอิทธิพลนะคะมีความเชื่อเดิมๆที่ว่าจะต้องนะคะเป๊ะแบบเจ้าของภาษาค่ะแล้วก็คิดว่าจะต้องนะมีnative speaker เนี่ยเป็นโมเดลนะคะจะต้องเหมือนกับว่าจะต้องมีเป้าหมายนะคะในการที่จะสอนเนี่ยก็คือจะต้องมีเหมือนกับเจ้าของภาษาเป็นโมเดลนะคะซึ่งก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยสนับสนุนความเชื่อของตัวเองที่รู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นแล้วรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอเรายังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนี้ให้กับนักเรียนนะคะนอกจากนี้เนี่ยในคอนเท็กซ์ที่เป็นบริบทนะคะของอย่างการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษานานาชาตินะคะอย่างบ้านเราเนี่ยก็ยังมีมุมมองของทางสังคมนะคะที่ยังมองคิดว่าการที่เหมือนกับสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะต้องมีความสมบูรณ์นะคะจะต้องมีความเหมาะสมนะคะแล้วก็มีเหมือนกับว่ายังขาดนะคะแหล่งนะคะสนับสนุนที่จะสร้างให้กับความเชื่อมั่นน่ะให้กับคุณครูที่สอนการออกเสียงครูnon-native นะคะที่จะมาสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยค่ะ Yes Donna Okay. Another thing that the research shows us is a rather mixed picture about this situation with non-native English speaking teachers. So here's some of the things the research documents. It documents that there's a clear learner preference for native English speaking teachers due to this perception that they provide a better pronunciation model. So there's some truth to this idea that the learners do prefer native speaking teachers. That's kind of a sad reality. Teachers whose first language is not English may lack confidence in their own pronunciation, and they may be hesitant to model pronunciation targets like controlled practice, let alone venture into guided or free practice. So teachers who are non-native English speaking teachers do indeed, based on the research documentation, lack confidence in their pronunciation. This is also true of teachers with limited pedagogical content knowledge, teachers who have not been trained in methods of teaching pronunciation. And then the results indicate that effective pronunciation instruction is more dependent on the knowledge of teaching practices than it is on native or non-native speaker status. So actually, in the end, and this is good news, the most important thing is not whether you're a native speaker or a non-native speaker, according to the research, it's whether you have received training in how to teach pronunciation. โอเคค่ะแล้วก็มีภาพทางงานวิจัยนะคะที่จะเพิ่มเติมนะคะก็คือว่ามีผลงานวิจัยนะคะที่แสดงขึ้นมาให้เห็นนะคะว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยก็กลับว่ามีความชื่นชอบที่จะให้เป็นnative speaker นะคะในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูนะคะที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่มีความมั่นใจแล้วก็ลังเลในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะในระดับที่เป็นสามารถที่เป็นโมเดลหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนได้แล้วก็เหมือนกับว่าจะเน้นกิจกรรมไปแค่ตัว control practice ก็คือเหมือนกับแบบว่าให้ออกเสียงตามให้อ่านตามนะคะโดยที่ไม่ได้เหมือนกับว่าไกด์ลงไปในการที่จะทำกิจกรรมนะคะที่เป็นอิสระหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเหมือนกับว่าปล่อยฟรีให้เขาได้ทำได้อิสระมากขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะก็คือความรู้นะทางด้านการสอนเนื้อหาการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะยังมีจำกัดอยู่นะคะในครูนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า
การสอนภาษาอังกฤษนะคะการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยที่มีประสิทธิภาพนะคะจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวค่ะว่าจะเป็น native หรือว่า non native speaker นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นใครต่างหากนะคะที่ได้รับนะคะการเทรนได้รับการอบรมอย่างเหมาะสมในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนี้ค่ะ yes Donna Okay, so that brings us to the need for teacher education. A minority of teacher education programs offer comprehensive training in pronunciation pedagogy. And this is not just in Thailand, this is everywhere, including the United States, including England, etc. A lot of MA TESOL programs do not believe that it's that important to have a course dedicated to how to teach pronunciation. And that's one of the reasons that my colleagues and I wrote a book about how to teach pronunciation that's titled Teaching Pronunciation. The courses that do exist very often focus on phonetics, on the phonological system, rather than on the methodology or the pedagogical aspects of what to do when you go into the classroom. So research suggests that a how to teach approach would be more accessible and would have a greater impact on the teacher's classroom practices. So very much the research is telling us you need to offer these courses, and the courses should be practical in nature, and they should address issues of classroom practice rather than just issues related to the linguistics of English pronunciation. Surveys of practicing teachers document the need for more thorough pronunciation training and more in-service training opportunities. This is what you're experiencing right now is an in-service training opportunity. So you're already practicing teachers and you're receiving additional training. So you're doing the right thing, definitely. And then overall empirical evidence suggests that nests, like their nest colleagues, are in a strong position to teach pronunciation in the classroom, assuming, and this is the big if they are trained adequately. So being a non-native English speaking teacher is not a bad thing as long as you've received training in how to teach pronunciation. But that's the most important thing, the training. ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์บอกว่าตอนนี้ความจำเป็นนะคะของ teacher education หรือว่าการสอนการอบรมครูเนี่ยนะคะก็คือว่าตอนนี้นะคะให้เห็นเลยค่ะว่ามีส่วนน้อยมากๆเลยนะคะที่จะมีโปรแกรมนะคะของครูเนี่ยนะคะในการที่จะเน้นด้านการสอนภาษาอังกฤษแม้แต่ปริญญาโทนะคะโปรแกรมปริญญาโทเนี่ยก็ไม่ได้เน้นทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะหรือแม้ว่าจะมีก็ตามนะคะก็จะเน้นไปในเชิงศาสตรศาสตร์ทางด้าน linguistic นะคะทางด้านภาษาศาสตร์มากกว่าจะเป็น how to teach หรือว่าวิธีการสอนค่ะนอกจากนี้นะคะ survey นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณครูเนี่ยก็ควรจะเหมือนกับได้รับการเทรนนะคะทั้งpronunciation training นะคะการออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็เป็น in service training นะคะในการที่จะได้เข้ารับการอบรมซึ่งทุกท่านในที่นี้นะคะทุกท่านอยู่ในthe right place แล้วอาจารย์บอกนะคะท่านมาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะก็คือว่าท่านได้รับการอบรมนะคะในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วนะคะการที่จะสอนการออกเสียงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะว่าจะเป็นใครจะเป็น native หรือ non native นะคะจริงๆแล้วเป็นผู้ที่ได้รับการเทรนได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากกว่าผู้นั้นนะคะคือคนที่สามารถสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีกว่าค่ะ yes Donna Okay, I'm going to switch gears now and I'm going to talk about why you may be better pronunciation teachers than somebody like me as a native speaker. So I'm calling this the nest advantage, the non-native English speaking teachers advantage. So non-native speaking English teachers have certain advantages over native English speaking teachers in terms of teaching pronunciation. And let me tell you why. First, they have firsthand experience with English pronunciation, and therefore they can understand better
the process of how to acquire this new sound system of English from the learner's perspective. I have, for example, no insight into what it's like to be a speaker of Thai learning English. You, however, do, because you've done it yourselves, and you have a lot of insight and a lot of empathy with your own students. Second, you have a lot of insights into the first language of your students that native speakers often do not have. I know nothing about Thai, so that doesn't help me teach Thai learners. Actually, what I know about Thai is what I've already presented to you. And I got that from some books. I did a little bit of research on it, but I don't have firsthand experience with the Thai language. So you do, and you have very valuable insights that can help you as a pronunciation teacher. Third, you can share stories from your own experience, and you can be very empathetic with your students' frustrations. And then fourth, and I think this one is also really important, you offer up a much more attainable model for your students for them to aspire to. They're never going to sound like me. That's not really within the realm of possibility, but they could sound like you. So you're therefore a very inspirational model for your own students. ค่ะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วนะคะการที่เราเป็นnon native นะคะแม้ว่าเราจะไม่ใช่เจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยนะคะแต่ว่ามีข้อดีนะคะที่เรามีมากกว่าคนที่เป็นเจ้าของภาษาซะอีกนะคะในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเป็นผู้ที่เข้าใจนะคะในการเราผ่านจุดนั้นมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ค่ะว่าระดับขั้นตอน process ในการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะจากมุมมองของของการที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะเราจะต้องผ่านอะไรบ้างมี process อะไรบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะเรามีความรู้พื้นฐานนะคะเกี่ยวกับภาษาแรกนะคะของเรานะคะคือ L1 ใช่ไหมคะภาษาแรกของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เป็น native นะคะที่เป็นเจ้าของภาษาเขาจะไม่เข้าใจในจุดนี้นะคะว่าภาษาที่1เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วมาเทียบกับภาษาที่2ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าภาษาไทยเป็นยังไงภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะคะนอกจากนี้นะคะเรื่องราวนะคะเราก็จะมีเรื่องราวนะคะสามารถที่จะมาแชร์ให้กับนักเรียนได้แล้วเราก็จะเหมือนกับมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจนะคะเวลาที่นักเรียนรู้สึกแบบว่าอาจจะมีความท้าทายตรงไหนเนี่ยเราจะเข้าใจเขาเพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะเราก็สามารถจะเป็นตัวอย่างนะคะที่นักเรียนเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าเราเอื้อมถึงนะคะเพราะว่าการที่จะเป็นให้เหมือนให้ได้แบบ native speaker นะคะสำหรับบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไกลเกินไปนะคะแต่ว่าพอมีคุณครูที่เป็นคนภาษาเดียวกันเนี่ยนะคะ non native เนี่ยสร้างความอุ่นใจแล้วทำให้เขารู้สึกว่ามันมีเป้าหมายที่เขาสามารถจะคว้าได้นะคะง่ายกว่านะคะ yes Donna Okay, here's some more advantages. So you, as non-native English speaking teachers and as non-native learners of English, have overcome challenges and hurdles that your own students encounter, and therefore you can serve as a coach for your students using the techniques that were successful for you. If you're trying to teach them the difference between sh and ch, you can give them some tips about how you, as a learner, figured out how to do this. I can't do that because I never had to learn how to do that. It came naturally to me as a native speaker of English. Local teachers possess an in-depth understanding of the culture, and they're thus better able to navigate the challenges than teachers from the outside, teachers like myself. Sorry. Okay, I'll let you translate that. Yes ค่ะนอกจากนี้นะคะจากการที่เราเนี่ยสามารถที่จะคนที่เป็นคุณครูที่เป็น non native เนี่ยนะคะเมื่อสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็เรียนรู้อย่างประสบความสำเร็จได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะเป็นโค้ชให้กับนักเรียนของเราได้เลยเพราะว่าพอเราผ่านมาแล้วเราจะรู้ว่าเทคนิคแบบไหนในการที่เราจะสามารถที่จะออกเสียงนี้ให้ได้ถูกต้องนะคะเราสามารถที่จะแชร์สิ่งนั้นเนี่ยให้กับนักเรียนของตัวเองซึ่งอาจารย์ดอนน่าบอกว่าสำหรับอาจารย์
ารย์เองเนี่ยไม่มีเทคนิคเหล่านี้เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยได้ต้องเรียนหรือว่าต้องศึกษาเทคนิคเหล่านี้ในการที่จะพูดนะคะเพราะฉะนั้นครูที่เป็นไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยจะมีเทคนิคเหล่านี้ดีกว่านะคะนอกจากนี้ค่ะมุมมองนะคะทางด้านวัฒนธรรมหรือว่าความต่างทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยหรือว่าในด้านบริบทนะคะต่างๆนะคะของภาษาเนี่ยคนที่เป็นครูที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยนะคะ non native เนี่ยสามารถจะเข้าใจนะคะทั้งบริบทนะคะเข้าใจตัววัฒนธรรมนะคะของภาษานั้นนะคะมากกว่าครูที่มาจาก outside นะคะคนที่มาจากข้างนอกซึ่งเขาอาจจะมองและไม่เข้าใจวัฒนธรรมหรือว่าลักษณะภาษาของเราเท่ากับตัวเราเองนะคะ yes Donna Okay, so let's look at what's required to prepare to be an effective teacher of pronunciation. Here's a checklist. To be effective as a teacher of pronunciation, you need the following things. First, you need training. I keep coming back to this word training. You need training. You need to be taught how to do this, both in the sound system of English, that's the linguistic aspect of it, and the pedagogical or methodological aspect of it, which is L2, second language pronunciation pedagogy. So you need two things, the linguistic training and the methodological training. You need to be an appropriate and inspirational role model for your students. Here we're talking about your own pronunciation of English. You need to be a good model for your students. You need to be empathetic and you need to be supportive. It's especially important with pronunciation because pronunciation is very, very related to your ego and to your personality. And so that's why you need to be even more empathetic when you teach pronunciation, maybe than when you teach grammar or other skill areas of English. You need to be active, you need to be strategic, you need to be resourceful. So you need all of these things to be an effective teacher of pronunciation. ค่ะอาจารย์บอกว่าในการที่จะเป็นครูสอนภาษาการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมาดูเช็คลิสต์กันนะคะขั้นอันดับแรกเลยก็คือจะต้องได้รับการอบรมค่ะได้รับการเทรนนิ่งนะคะทั้งในส่วนของตัวภาษานะคะทางด้าน linguistics ด้วยต้องมีความรู้นะคะทางด้านระบบการออกเสียงหรือว่าเสียงของภาษาอังกฤษนะคะนอกจากนี้นะคะต้องมี pedagogical นะคะก็pedagogy นะคะก็คือเป็นเทคนิคนะคะในทางด้านเกี่ยวกับด้านการสอนด้วยจะต้องเรียนรู้ทางด้านเทคนิคการสอนด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะคุณครูเนี่ยก็จะต้องเป็นโมเดลค่ะเป็นตัวอย่างที่เป็นโมเดลในการตัวอย่างในการออกเสียงนะคะที่ถูกต้องให้กับนักเรียนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีความที่ว่าเห็นอกเห็นใจแล้วก็คอยที่จะเกื้อหนุนสนับสนุนนักเรียนนะคะเพราะบางทีเนี่ยการออกเสียงการเรียนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมันเกี่ยวกับอีโก้นะคะตัวตนนะคะหรือว่าบุคลิกภาพของเรานะคะบางทีเนี่ยนะนักเรียนอาจจะท้อนะคะเราก็อาจจะต้องคอยซัพพอร์ตต้องคอยให้กำลังใจเขาด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณครูนะคะก็จะต้องมีความแอคทีฟนะคะต้องมีกลเม็ดเด็ดพรายนะคะแล้วก็ต้องมีนะแหล่งข้อมูลความรู้ในการที่จะต้องแบบศึกษานะสะสมความรู้ประสบการณ์ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ yes Donna Okay. Here's from the teaching pronunciation book, a nice diagram of what the teacher needs to know in order to be an effective teacher of pronunciation. So one of the things you need to know is you need to know all about pronunciation features, and that includes things like the rules for how to pronounce the syllables of English, the vowels and the consonants of English, the intonation patterns of English, etc., and also how these occur within speech, within discourse. A second thing you need to know is awareness of potential student problems that come from their first language. So you need to know a little bit about why, and this is why I wanted to focus on this in the last session, why Thai and English are such different languages, such different language families, and what that means for Thai learners of English. And then you need to decide on some pedagogical priorities because you can't teach them everything all at once. So you need to know which features should be taught and when those features should be taught. And I would call this whole thing the teacher's knowledge base.
โอเคค่ะอาจารย์ดอนน่านะคะก็ได้ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ชาร์ตอันนี้นะคะมาจากหนังสือ Teaching Pronunciation ของอาจารย์นะคะปี 2010 นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าสิ่งที่อาจารย์คุณครูนะคะผู้สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษจะต้องรู้นะคะจะต้องมีก่อนที่จะไปสอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือความรู้ที่เกี่ยวกับทางด้านการออกเสียงเนี่ยแหละค่ะนะคะว่าอะไรออกเสียงยังไงนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะจะต้องมีความตระหนักรู้นะคะก็เกี่ยวกับปัญหาของนักเรียนนะคะว่าภาษาที่1เนี่ยก็คือภาษาไทยเนี่ยมีความเหมือนและแตกต่างนะคะจากภาษาอังกฤษอย่างไรบ้างนะคะเพื่อจะได้สามารถที่จะเข้าใจนักเรียนของเรานะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมี pedagogical priorities นะคะสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญได้ค่ะว่าอะไรควรจะสอนก่อนสอนหลังอะไรที่มีความจำเป็นที่เราควรจะต้องสอนสิ่งนี้ให้กับนักเรียนก่อนนะคะจะต้องมีความเข้าใจในจุดนี้ด้วยค่ะมิสเตอร์นะ Okay, I really like this continuum from Pasternak and Bailey, and here's what it means. So we have a quadrant, 4 pieces of the quadrant 1, 2, 3, and 4. And at the top of the quadrant is our teachers who are proficient in the target language, and at the bottom are teachers who are not proficient in the target language. So pretty obviously, we want to avoid that bottom part of the quadrant because anybody who's teaching English should be proficient in that language. And then in terms of the other areas, on the left-hand side of the quadrant, we have teachers who are professionally prepared. And on the right-hand side, we have teachers who are not professionally prepared as teachers. So where would we want to put the teacher of pronunciation? Pretty obviously, we would want them to fit into this quadrant here. In other words, we want them to be proficient in the target language, but we also want them professionally prepared as a teacher. Let me go back just a little bit here. This is the backpacking teacher of English who is a native speaker. And that backpacking teacher of English, who you may think is a better teacher of pronunciation than you because she's a native speaker, may not be the best teacher because she is not professionally prepared as a teacher of pronunciation, whereas you are. So this is a sort of a nice way of looking at who might be the best teacher of pronunciation. ในหน้านี้นะคะอาจารย์ให้ดูค่ะว่าเมื่อสามารถที่จะเหมือนกับว่าแบ่งนะคะแบ่งหน้ากระดาษเนี่ยเป็น4ส่วนนะคะโดยการที่ให้ดูนะคะจากเส้นตั้งนะคะข้างบนนะคะไล่มาจากความสามารถนะคะในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะในระดับที่ดีนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยก็คือการใช้ภาษาอังกฤษในระดับที่น้อยลงนะคะแล้วก็ทางฝั่งนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะก็คือได้รับการเทรนนะคะอย่างมืออาชีพนะคะกับทางด้านขวามือก็คือได้รับการเทรนน้อยนะคะในทางด้านการเป็นครูเนี่ยนะคะได้รับการเทรนน้อยนะคะอาจารย์บอกว่าจากใน continuum อันนี้นะคะในจากหน้านี้นะคะจริงๆเรามุ่งหวังนะคะที่อยากจะได้ครูสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยที่เป็นคนที่มีความสามารถนะคะที่เป็น proficient นะคะมีความสามารถในการสอนในการใช้ภาษาที่ดีและในขณะเดียวกันก็คือได้รับการเทรนนะคะอย่างเหมาะสมนะคะอย่างเป็นมืออาชีพด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างค่ะในขณะที่อันนี้ก็จะเป็นช่องที่1นะคะที่เป็นรูปวงกลมนะคะในขณะที่2ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ที่เป็น backpack อะค่ะคุณครูที่เป็น native speaker แต่ว่าเป็น backpack นะคะแม้ว่าภาษาเขาจะได้นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้รับการเทรนทางด้านการสอนภาษาอังกฤษมาเนี่ยนะใครที่จะเป็นผู้สอนการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีกว่ากันนะคะซึ่งในที่นี้เนี่ยอาจารย์ก็อยากจะให้เราเนี่ยทบทวนนะคะลองคิดดูนะคะถ้าสมมติว่าทุกท่านได้รับการเทรนณตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับว่ามีสิทธิ์ในการที่จะสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะได้ดีกว่าค่ะ Yes Donna Okay. Okay. So very important is this whole idea of empathetic and supportive. Here's a quote. Pronunciation has strong
emotional ties to a second language learner's sense of identity and belonging to a particular community, thus calling for a more holistic and learner-sensitive model of effective pronunciation teaching. And as I mentioned previously, because you've gone through this same experience of acquiring English as a second language, you actually can be more empathetic and more supportive than somebody who has not had that experience. ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเหมือนกับว่าการที่เราสอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีemotional tie มันมีความรู้สึกนะคะมีความที่แบบว่าเข้าใจค่ะว่าผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะมีเหมือนกับต้องผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าความที่เราผ่านประสบการณ์เหล่านั้นนะคะเราก็จะสามารถempathetic นะมีความเห็นใจแล้วก็สามารถที่จะเป็นsupport คอยสนับสนุนนะคะนักเรียนของเราได้ดีกว่าค่ะ Yes. Okay, another thing that's very important, and I mentioned this before, is this idea of being active, strategic, and resourceful. And again, here a quote, personal, professional factors can have a major impact on teachers' practices in that teachers who are enthusiastic about pronunciation teaching and enthusiastic about developing their students' ability to communicate effectively in oral communication are more likely to explore a wider variety of pronunciation techniques and implement them into practice in the classroom. So that's part of being an effective pronunciation teacher, is being not only empathetic and supportive, but also being active, strategic, and resourceful. สำหรับ3คำนี้นะคะอาจารย์บอกเป็นคำที่สำคัญมากๆเลยนะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ขอยกโค้ดนะคะจากประโยคตามนี้นะคะอาจารย์ก็คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มีfactor นะคะที่สำคัญมี impact นะคะที่สำคัญต่อคุณครูเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าคุณครูนะคะได้มีความกระตือรือร้นนะคะด้านการศึกษานะคะด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะตลอดเวลาในการที่จะพัฒนาทางด้านการสอนด้วยแล้วก็ในการที่จะหาข้อมูลใหม่ๆนะคะหาเทคนิคใหม่ๆในการสอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัตินะคะที่สำคัญของคุณครูที่ทุกท่านควรจะมีไว้นะคะเพราะฉะนั้น3คำก็คือ active นะคะ strategic นะคะแล้วก็resourceful ด้วยนะคะ Okay. All right. This brings us to some resources. So you may be asking, what can I do? How can I learn more on my own? And I have a couple of resources for you here, but I wanted to mention that we also put some resources into your Google Classroom. So if you take a look at that, we have listed a lot of resources there, as well as some readings that you can do to learn a little bit more about teaching pronunciation. But I think maybe that resource section is even more interesting for you to explore than the reading section. So let's take a look at what's out there for resources. Here are some people that I really like a lot, and these are bloggers. So the first one there, Robin Walker, I've given you the link to his blog, and he talks about pronunciation. He constantly has new ideas about teaching pronunciation. Not only is this good for your knowledge of pronunciation, but if you read the blog, it's probably also good for your English language skills. Hancock MacDonald, another very, very nice resource. And then I was involved with 2 other pronunciation specialists in putting out a special issue of the TESOL Journal, which is my TESOL affiliate organization. We're actually meeting this weekend. I just did a presentation there today on teaching pronunciation. And this is available, again, free downloads of any of the articles. So if you're interested in this, I would encourage you to think about looking at any one of these resources, but maybe even more practically, the ones that we've put into your Google Classroom, because these are a little bit more theoretical, and the ones that we put into Google Classroom are a little bit more hands-on and a little bit more maybe useful for you in the classroom.
ค่ะอาจารย์นะคะก็ในลำดับต่อไปอาจารย์แนะนำนะคะว่าแหล่งในการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะมีที่ไหนบ้างนะคะอาจารย์ก็แนะนำนะคะ Robin Walker นะคะอาจารย์ก็ท่านนี้เป็นบล็อกเกอร์ที่จะมีทั้งไอเดียนะคะทางด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะคะซึ่งทุกท่านพอเข้าไปฟังแล้วก็จะได้พัฒนาทั้งทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยการฟังภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ได้มีไอเดียนะคะเกี่ยวกับภาษาการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยนะคะมีคุณแฮนค็อกแมคโดนัลด์ด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นเว็บไซต์นะคะของ Catiso นะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะอยู่ใน Catiso ก็คือแคลิฟอร์เนียนะคะ Tiso เป็นเหมือนกับสมาคมครูสอนภาษาอังกฤษที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจะมีนะคะบทความนะคะที่น่าสนใจให้เข้าไปอ่านเยอะมากเลยแล้วจะบอกว่าก่อนที่อาจารย์จะมาที่นี่นะคะอาจารย์ก็ได้ไปร่วมนำเสนอนะคะงานวิจัยที่ Catiso มาก่อนนะคะก่อนที่จะมาอยู่กับพวกเราในวันนี้นะคะ Yes, Donna. Okay. There are lots of pronunciation interest groups that you can join. This one is from my organization, Katisol, Teachers of Pronunciation, and they have a Facebook group. So if you're on Facebook, you can join their Facebook group, and they have constant webinars and other things on how to become better teachers of pronunciation, along with just a lot of ideas that they post to the Facebook page. TESOL, if you're a member of TESOL, also has its own SPLIS interest group, speech, pronunciation, listening interest section. And here's a link to their web page. And then IATEFL, which is the International Association of Teachers of English as a Foreign Language. I think they do a fantastic job of giving very practical ideas for how to teach pronunciation more effectively. And what I like about PronSig particularly is that you don't need to be a member of IATEFL to access these resources. So you can go to their YouTube channel. That's the second link that I've listed there. And you can see some of their webinars and get some more ideas about how to teach pronunciation. นอกจากนี้นะคะก็มี pronunciation interest group นะคะซึ่งจริงๆแล้วอันนี้จะเป็นกลุ่มของคุณครูนะคะที่มีความสนใจแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยมารวมตัวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Catiso นะคะอันนี้ที่เป็นองค์กรที่อาจารย์ได้ดูแลอยู่นะคะซึ่งจะมีทั้ง Facebook นะคะเข้าไปเป็นสมาชิกใน Facebook group ก็ได้นะคะซึ่งจะมีเว็บบินาร์นะคะมีงานมีสัมมนาอะไรที่น่าสนใจด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีของTESOL นะคะก็คือสมาคมครูสอนภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็จะมี interest section ค่ะคือเป็นกลุ่มโดยเฉพาะสำหรับคนที่สนใจด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็เป็น IATEFL ค่ะเป็นองค์กรนะคะจริงๆแล้วเป็นองค์กรในประเทศอังกฤษนะคะซึ่งเขาก็จะมีการจัดงานสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาก็จะมี PronSig เนี่ยก็คือ pronunciation SIG I don't know what is that special interest group. Special interest group. Special interest group SIG. Alright. Alright. แล้วก็เขาจะมีกลุ่มนะคะที่เป็นเกี่ยวกับ pronunciation โดยเฉพาะเลยนะคะของIATEFL เนี่ยนะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะเขาก็จะเหมือนกับมีข้อมูลนะคะที่ทุกท่านสามารถจะเข้าไปดูได้ว่าสอน pronunciation เนี่ยสอนยังไงนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์นะคะที่จะต้องเป็น member นะคะสามารถจะเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยด้วยนะคะ Yes. Okay. This is again from the pronunciation special interest group, the SIG for Katisol. We do a lot of webinars to train our members to do things for teaching pronunciation. What you see here are some very practical ideas like warm-up activities for pronunciation and speaking. Or here's one called Beyond Jazz Chants. And here's one, Methods, Materials, and Motivation in an Online Pronunciation Class. These are two of my friends, Marcia and Tamara, who do a really nice job of training teachers. So there's a lot out there in the real world, especially in terms of organizations like TESOL, Katisol, IATEFL, that are working to train teachers who are already
teachers in practice. So this is for in-service teachers rather than pre-service teachers. โอเคค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีทีโซนะคะแคททีโซเทรนนิ่งนะคะในของแคลิฟอร์เนียของที่อาจารย์เนี่ยนะคะก็คือจะมีเหมือนกับมีเทรนนิ่งที่น่าสนใจนะทางด้านการสอนอย่างเช่นอาจารย์บอกว่ามี Just Chat เห็นไหมคะในการพัฒนาเครื่องมือและวิธีการในการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะในการสอนแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมีความน่าสนใจนะคะแล้วก็มีเหมือนกับว่ามีความตื่นตัวนะคะแล้วก็มีการจัดอบรมอย่างเงี้ยนะคะตลอดเวลาให้ทุกคนได้เข้าไปศึกษากันค่ะdoes membership required It depends. Like the IATEFL ones don't require membership. I unfortunately think that CATESOL requires that you be a member for these particular sessions. Yeah, and I think TESOL also requires that you be a member. So that's why I like IATEFL, because I'm not an IATEFL member, but I attend all of their webinars. right ค่ะอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้นิวถามนะคะว่าเสียสตังค์ไหมคะอาจารย์บอกว่ามี IATEFL ที่สามารถเข้าไปเรียนในเว็บบินาร์ได้ฟรีนะคะแต่ว่าของ CATESOL แล้วก็TESOL นะคะใหญ่เนี่ยนะคะอาจจะต้องเสียค่าสมาชิกก่อนค่ะ Yes Okay, and then there are lots and lots and lots of books out there that are guaranteed to help prepare you to teach pronunciation. You see the one in the upper left-hand corner, this one that's called Teaching Pronunciation. That's the one that I did with my colleagues from UCLA, Marianne Salzmercia and Janet Goodwin. And that came out in 2 editions, a first edition and a second edition. But there are lots of other ones as well. Some of these are more practical, and some of them are more theoretical. I would particularly recommend some ones that are a little bit less theoretical and maybe a little bit more practical. So if you want to buy one book that's really practical, you might consider this one that's called Beyond Repeat After Me, very practical advice for teachers, or Mark Hancock's 50 Tips for Teaching Pronunciation, which I think just came out recently, or this one here that's called 50 Ways to Teach Pronunciation, or the one that's called Pronunciation in the Classroom. Those are the most practical of these resource texts, these teacher preparation texts. But I think, as you mentioned, this teaching pronunciation has sometimes been called the Bible of teaching pronunciation. It's fairly practical. It's got some more theoretical sections, but it's also got a lot of practical tips in it as well. So there's a lot of these things that if you buy just one book, I would say you can help yourself a lot by getting lots of new ideas for pronunciation. ค่ะอาจารย์แนะนำนะคะหนังสือที่สำหรับจะไปศึกษาต่อทางด้านการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่านั้นหนังสือที่ของอาจารย์นะคะที่ถือว่าเป็นไบเบิลนะคะของการสอนภาษาอังกฤษซึ่งจะบอกว่านิวก็ใช้อยู่นะคะตลอดมานะคะตั้งแต่เริ่มต้นตอนเรียนปริญญาโทปริญญาเอกก็ยังใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะคะก็คือ Teaching Pronunciation เล่มสีเขียวทางมุมด้านซ้ายมือนะคะนอกจากนี้อาจารย์บอกว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะไม่ได้อยู่ในเชิงที่ว่าศึกษาในเชิงทฤษฎีมากๆนะคะเอาอันที่แบบว่าสามารถที่จะเอามา apply แล้วใช้ได้เลยเนี่ยนะคะก็จะมีของ Mark Hancock นะคะ50 Tips of for Teaching Pronunciation นะคะเล่มทางขวามือด้านบนนะคะหรือว่า50 Ways to Teach Pronunciation นะคะที่เป็นเล่มสีเขียวข้างล่างนะคะหรือว่าแม้แต่ pronunciation in a classroom นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าท่านกำลังมองหาหนังสือนะคะที่มีทั้งในเชิงของทฤษฎีในเชิงของการปฏิบัตินะคะรวมถึงการวัดผลนะคะของผู้เรียนนะคะแล้วก็กลไกต่างๆเกี่ยวกับด้านการสอนภาษาอังกฤษนะคะนิวแนะนำนะคะ teaching pronunciation ของอาจารย์ดอนน่านะคะเล่มสีเขียวนะคะด้านมุมบนสุดค่ะ yes ก่อนนะ Okay, good. Yeah, okay, some wise advice, some parting encouragement from me to you. So this is a quote, I think, from Robin Walker. Accent
has given way to intelligibility as the main focus of pronunciation teaching. And since intelligibility isn't directly related to any particular accent, we can now get the answer to the question about which accent to use in class when teaching pronunciation. This is getting back to that original question of, is it better to teach British pronunciation? Is it better to teach American English pronunciation, Australian English pronunciation? And this is Robin Walker's answer to that question. He says, the answer, thankfully, is quite simple. Use whichever accent you wish, provided that the accent you opt for is known to be widely intelligible to other users of English, native speaker and non-native speaker. The accent you choose is acceptable to your students, and you have easy access to that accent for your teaching purposes. So what he's saying to you is, you can make your own choices about which variety of English you want to teach for pronunciation. Do you want to teach British English? Do you want to teach Australian English? Do you want to teach American English, New Zealand English? This is basically up to you, but it needs to be something that is widely intelligible, that's acceptable to your students, and that you have control over, that you have access to. อาจารย์ก็ยกโค้ดนะคะอันนี้จะเป็นในมุมที่อาจารย์จะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ encouragement นะคะให้กำลังใจกับทุกท่านด้วยนะคะอาจารย์บอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ concern นะคะอาจจะห่วงว่าเราตกลงจะสอนแบบว่าเป็น pronunciation มี accent นะคะเราจะเป็นแบบ accent อะไรดี American อังกฤษหรือว่าเป็น Australia หรือจะเป็นยังไงดีนะคะแต่ว่าในโค้ดอันนี้นะคะคุณ Walker นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณสามารถจะเลือกนะคะ accent อันไหนหรือว่าเลือกแบบว่าความแตกต่างหลากหลายของภาษาอังกฤษนะคะที่คุณจะเลือกใช้นะคะสอนเนี่ยได้เลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะต้องมั่นใจนะคะว่ามันสามารถที่จะ intelligible นะคะสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายนะคะสำหรับผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นที่เหมือนกับ acceptable นะคะเป็นที่ยอมรับนะคะของนักเรียนเราด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะสอดคล้องกับในการที่เราจะนำไปสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนด้วยนะคะ yes okay. Thai accent somebody said Thai accent is it okay to use Thai English is fine assuming that it's intelligible. Intelligible is the most important word. We're aiming for intelligibility. And actually this sort of answers that question. So this says it's an ELF world. ELF stands for English as a lingua franca, English as a language of wider communication. So notice what the quote says. It says, the communicative use of English today is markedly different from 20 years ago. English is still used very widely between native and non-native users, but today it's even more widely used among non-native users. This means that the norms and standards of communication that have permeated the teaching curricula of the past 2 to 3 decades should be supplemented with a tangible awareness of this changing scene. Let me translate that a little bit, right? Because that's a little bit academic. What Sifakis is saying is, today, we're not really training our students to use English to talk to native speakers. We are training them to use English to talk to other non-native speakers who don't speak their native language. And that means that we don't need to have the same types of goals that we had 20 years ago. The main key is that the English that's being used is intelligible, widely intelligible to other users, other non-native speaking users of English. I hope that makes sense.
โอเคอาจารย์บอกว่าตอนนี้นะคะโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะซึ่งเป็นโลกของEnglish as a lingua franca นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถจะถูกใช้นะคะเป็นภาษากลางเนี่ยทั่วโลกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ระหว่าง native กับ native เท่านั้นแล้วนะคะกลายเป็นว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นคนที่เป็น non native กับ non native เนี่ยใช้กันมากกว่านะคะมากกว่าซะอีกนะคะเพราะฉะนั้น norms หรือ standard นะคะมาตรฐานของการที่เราจะใช้ภาษาในการสื่อสารเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย standard อันนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าคนที่จะเทรนนะคะเพื่อที่นักเรียนของเราเนี่ยจะสามารถสื่อสารนะคะสื่อสารกับคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาด้วยกันนะคะแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันและหัวใจสำคัญจริงๆแล้วนะคะของการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็คือ intelligibility นะคะก็คือฟังแล้วก็สามารถจะเข้าใจได้เข้าใจกันง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับของความสำคัญเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่การที่ต้องมี accent หรือมีสำเนียงให้เป๊ะเหมือนกับเจ้าของภาษาแล้วนะคะแต่ว่าความสามารถที่จะออกเสียงได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ถูกต้องแล้วก็เข้าใจได้นะคะ Yes Donna Okay, I'm looking at the comment that says Thai accent. Right. And the answer is yes, Thai accent is fine, assuming that Thai accent is intelligible. Intelligible again, always the key word. Yeah. ใช่ค่ะการที่เรามี Thai accent นะคะเป็นสำเนียงไทยๆนะคะน่ารักนะคะจะบอกว่าก็น่ารักดีนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ภาษาไทยใช้ accent สำเนียงภาษาไทยเนี่ยแหละนะคะในการที่จะสื่อสารนะคะตราบใดที่ยังที่แบบ intelligible ก็คือสามารถจะฟังแล้วเป็นที่เข้าใจของผู้อื่นนะคะถูกต้องแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ And here's another quote from Robin Walker that kind of supports that. He says, in a world where English is a global language, a native speaker accent is no guarantee of being easily understood and may even be an obstacle to successful communication. So native speaker accent is not really that important. That's what Robin Walker is saying. ค่ะและอาจารย์บอกว่าโรบินวอร์เกอร์นะคะเขาบอกว่าในโลกนะปัจจุบันเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้เป็นแบบ global language นะคะใช้กันแบบทั่วโลกแล้วเขากลายเป็นว่าการที่มีสำเนียงแบบว่า accent แบบ native speaker เนี่ยนะคะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้แปลว่าเข้าใจง่ายหรือว่ามีคนที่จะเหมือนกับว่าเป็นสแตนดาร์ดที่คนแบบว่าเข้าใจหรือว่ามองหากันอีกต่อไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคด้วยซ้ำนะคะในการที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจในการสื่อสารนะคะ Yes Donna Okay I think we have now plenty of time for questions and discussion so how do we want to handle the questions do we want people to write questions in the chat box or do we want them to just ask questionsค่ะคุณครูทุกท่านสนใจที่จะถามคำถามโดยการที่เป็นพิมพ์ใน chat box หรือว่าอยากจะเปิดไมค์แล้วถามดีคะ I asked them whether they want to write in the chat box or they want to ask the questions just turn on the mic มีคำถามไหมคะ chat ก็ได้ Okay they preferred to use the chat box to use the chat box okay I'm going to go ahead and stop sharing the screen we'll give them maybe a couple of minutes to write some questions in the chat box and then maybe you can kind of field the questions and ask them of me and I can try to answer them okay ค่ะก็เดี๋ยวใช้เวลานี้นะคะลองพิมพ์คำถามกันมานะคะที่อาจารย์เหมือนกับว่าพูดมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะมีความเข้าใจอะไรแล้วก็มีตรงไหนนะคะที่เป็นคำถามนะคะลองพิมพ์คำถามเข้ามาเลยก็ได้นะคะจะลองพิมพ์เป็นไทยหรือเป็นอังกฤษก็ได้เดี๋ยวยังไงนิวจะช่วยในการแปลให้อาจารย์ด้านหน้านะคะ While we're waiting for the questions do you want to take the photo you want to what Good photo. Take a photo. Okay, sure. All right. Sure, we can take a photo. Okay. ทุกคนจะได้แบบว่านะคะตั้งหลัก Yeah, but please write your questions in the chat box. Right. And then we'll, and then I'm happy to answer any questions that you have. อันที่เด็กติดถ้ำหลวงนี่คือหนังใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ชื่อหนังชื่อเรื่องอะไรนะคะเคปอะไรนะ อันนี้คืออาจารย์คุณครูเสกสรรค่ะคุณครูเสกสรรจะถามหรือเปล่าคะว่าเด็กติดถ้ำหลวงสื่อสารกับคนอังกฤษน่าสนใจหมายความว่ายังไงคะอาจารย์คุยให้นิวฟังก็ได้ค่ะเดี๋ยวนิวแชร์ให้อาจารย์ดอนน่าฟังนะคะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ค่ะ อาจารย์ได้ยินเสียงเนาะ ได้ยิน ขอบคุณมากเลยพอดีเรื่องนี้ผมสนใจก็คือเด็กติดถ้ำหลวงแล้วมันมีนักดำน้ำของอังกฤษมาช่วย แล้วมีเด็กคนหนึ่งครับเป็นเด็กอยู่เชียงราย แล้วก็เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ ติดถ้ำตั้ง10 วันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้จนสร้างความแปลกใจให้ว่าเด็กไทยเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม ใช่หรือไม่ แต่จริงๆถามว่าเด็กใช้สำเนียงอะไร ผมคิดว่าไม่เขาใช้สำเนียงอะไรก็ไม่รู้นะแต่เขา อาจารย์เสกสรรคุณเสกสรรshare with us about the story about the 13 คนใช่ไหมคะ the 13 football club yes, I saw that. That is amazing. Exactly, and he was Kunsek was kind of amazed. You know, the first word that they said from their mouth was English. So it's quite because of the English rescue team were there, and then they kind of communicate with them in English. So that's kind of amazing. There was that Netflix. I think it's Netflix, right? That did the movie. Have you seen the movie? Amazing. And one of the kids was sort of designated as the best English speaker. So he was the person who did most of the navigating between the rescuers and thanks to English, thanks to their English, they were able to be rescued. I think that was, yeah. ขอบคุณครับอันนี้ที่จริงผมว่าภาษาอังกฤษสำหรับเด็กไทยเพื่อการสื่อสารสำคัญที่สุดไม่ใช่สำเนียงครับ ผมต้องการแชร์แค่นี้ก็พอครับขอบคุณครับ Thank you so much. Oh, absolutely. Yeah, and Zig said that he agrees that English, that the goal of English instruction in Thailand should be for communication. And that story of the boys is a good evidence why communication is, that the end goal should be communication. They saved their lives because they had enough English to talk and to explain themselves. Absolutely. ค่ะอาจารย์น้องหน้าบอกว่าก็เห็นด้วยเลยจริงๆเพราะว่าเห็นไหมคะเด็กๆเนี่ยรอดชีวิตจากในถ้ำได้นะเพราะว่าเขาสามารถจะสื่อสารนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอธิบายนะคะเหตุการณ์อะไรในถ้ำได้แล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะรอดออกมานะคะจากเหตุการณ์นั้นได้ We have a good question here. บิเรียนผมก็รู้จักคำศัพท์คำว่าบิเรียนตั้งแต่เหตุการณ์นั้นแหละครับ Brilliant. All right, you learned the name. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, sure. Okay, I see a question that says, what level should we start teaching pronunciation? And that is a very easy question, I think. And my answer would be, it's never too early. It's never too early to begin, because if you don't teach pronunciation from the very beginning, students are going to form what we used to call bad habits, right? And then it's much more difficult to get them to learn to pronounce correctly. If they've begun to mispronounce, then you have to break those bad habits that have been formed. So I think it's never too early to start working with pronunciation. And then there's sort of a related question that I like that says, it's hard for me to explain to my grade 3 students why the way we read words and the way we pronounce is different. This makes it difficult for my students to understand what they've heard and what they've read. Do I have any suggestions? And my suggestions, I think, are basically that there are a lot of techniques that you can use. You don't need to explain high-level linguistic knowledge to your students, but instead you need to show them by using body movement, by using gesture, some of the techniques that I talked to you in the first session about with clapping or tapping or using the kazoo
or using the rubber band, just using jazz chants, those things can really help them to feel the difference between English stress, rhythm, and intonation and Thai, or to see the difference between the pronunciation of the vowels in English, or how to pronounce sh and ch by using, for example, the profile diagrams. Those could be very useful. So I think rather than explain to your students, especially when they're grade 3 students, what you need to do is show them how to do it. Okay, let me translate this for them. Okay, okay, sure. โอเคอาจารย์ดาน่าตอบ2คำถามนะคะก็คือว่าเราควรจะเริ่มสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อไหร่อาจารย์บอกว่าเริ่มเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะว่ายิ่งช้าเนี่ยจะทำให้เขาเกิด bad habit นะคะถ้าสมมติว่าเขาเริ่มเหมือนกับว่าไปทำผิดแล้วนะคะเริ่มด้วยการออกเสียงแบบผิดๆแล้วเนี่ยการที่จะต้องมาแก้เขาอีกเนี่ยนะคะอาจจะยากขึ้นนะคะและคำถามที่2นะคะทำยังไงที่เด็กแบบว่าป.3 อะค่ะไม่สามารถที่จะเข้าใจเวลาที่เราอธิบายให้เขาฟังเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องใช้คำแบบว่าพูดสวยหรูในการที่อธิบายนะคะเราอาจจะต้องแค่โชว์เขาใช้ภาษากายนะคะใช้การ tapping เคาะนะคะในการ clap ในการปรบมือใช้คาซูหรืออะไรอย่างนี้นะคะในการอธิบายได้นะคะ and we have a very good question here about phonics so how can we you know how can we relate the English pronunciation to you know the way of teaching phonics. I'm not really a phonics expert. Okay. Maybe you have an answer to that question. Do you have some ideas for that? ค่ะเนื่องจากว่านิวเคยทำเทรนนิ่งนะคะทางด้านการสอนฟอนิกส์นะคะร่วมกับคณะของอาจารย์อีกท่านหนึ่งด้วยนะคะก็จะบอกว่าการที่เรามีการความสามารถนะคะในการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะที่ชัดเจนสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็คือคุณครูจะสามารถเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างที่ดีทีเดียวเลยสำหรับนักเรียนในการที่เขาจะรู้จักนะคะว่าเสียงนี้นะคะว่าตัวอักษรนี้นะคะเท่ากับเสียงอะไรนะคะแล้วเมื่อเขาสามารถจะเชื่อมโยงนะคะตัวอักษรกับเสียงได้แล้วนะคะพอเราเอามาผสมนะคะเอาเสียงพยัญชนะเอาเสียงสระนะคะมาผสมกันนะคะเด็กจะสามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเสียงกับตัวอักษรนะคะแล้วก็จะมีทั้งเทคนิคในการที่จะ blend นะคะอ่านแบบ blend เสียงยังไงแล้วก็ให้เด็กเข้าใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย phonics นะคะเน้นเป็นทักษะทางด้าน literacy หรือว่าการอ่านนะคะด้านการอ่านของนักเรียนนะคะไม่ได้เกี่ยวกับด้านการออกเสียงโดยตรงนะคะแต่ว่าความสามารถของคุณครูที่สามารถออกเสียงได้ถูกต้องเนี่ยมีผลนะคะที่ดีต่อการสอนphonics นะคะให้นักเรียนสามารถที่จะอ่านนะคะได้อย่างง่ายดายแล้วก็เข้าใจนะคะ so I share with them that if a teacher has good English pronunciation and can be a model for their students, the students can kind of relate the word can relate the letter with the sound, and that will help them, you know, when they kind of put the consonant and the vowel sound together and you know blend them, they can kind of learn the new vocabulary and come up with you know reading literacy and you know a short explanation. Actually there would be some other techniques and concerns, you know, using English pronunciation, you know, with phonics. Okay, great. Thank you for doing that. Yeah. Sure. Okay, any other really good questions that you see there? It's all in Thai, the rest of them, so you have to translate for me. ค่ะสอนภาษาอังกฤษในห้องเท่าที่ทำได้แต่เมื่อต้องการออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยโฟกัสออกเสียงใช่ไหมคะเดี๋ยวกันนะสอนออกเสียงเท่าที่ทำได้ก็ some teachers the teacher said that she tried her best to be the model, you know, when teaching English pronunciation, but she doesn't feel that, you know, she can effectively be the model. So you think it's okay with that? So maybe like they just, you know, for the focus exercise, but they cannot kind of explore and, you know, make the students do more communicative activities. Yes. Okay, I'm not quite sure I'm understanding the question. So she lacks confidence.
I guess so. Yes. But what's the question then? อาจารย์คะถามนิวเปิดไมค์ถามนิวเป็นภาษาไทยได้ไหมคะคุณครูนพค่ะนพทิพวรรณนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Yes ค่ะคือว่าเท่าที่ฟังนะคะท่านอาจารย์นอนหน้าบอกว่า hurry up to teach pronunciation นะคะแต่ว่ามีความคิดว่าพวกเราก็รีบ hurry up อยู่ค่ะแต่ว่าเราไม่ใช่ good model ในการที่จะไป pronunciation นะคะมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการสอนไหมคะคือว่าbut I'm good model to pronunciation to my student but I'm hurry up but I'm good ค่ะI would like you to solve to my problems thanks so much I think that a lot of the problems stem from lack of confidence. And it's very hard, I gave you a lot of reasons why you should have more confidence in yourselves, but it's still hard to overcome that lack of confidence. But if you think about it really hard and you think, if I don't teach pronunciation to my students, who will, right? You're the only resource that they have. And you may not be perfect. None of us are perfect, right? But still, you're a better model for them than no model at all. So I think that's what you want to do. And then from your own personal agenda, what you can do is try to find more resources. Take a look at our Google Classroom page. There are a lot of really nice, really simple, really practical ideas that can help you teach pronunciation more effectively. So I strongly encourage all of you to take a look at those resources. They're fun. Some of them are really funny. Some of them are, really like, I'm not sure if we posted the tongue twisters, right? Did we? I did. You did? Okay, yeah. So there's some great tongue twisters there, all sorts of stuff that you could use that might make you feel better about your class when you see the students having a lot of fun learning English pronunciation. So all I can do is keep telling you that, your doubts about yourself, you shouldn't worry about those. You should just do your best job that you can and understand that you're doing probably a much better job than you believe you're doing. Okay, let me translate it. อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะอาจารย์ดอนน่าบอกว่าในการที่เราคิดว่าเราจะต้องเร่งรีบในการที่จะสอนการออกเสียงให้นักเรียนโดยที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะคะจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของความมั่นใจนะคะเป็นเรื่องของความมั่นใจที่เราจะต้องเอาชนะความมั่นใจนี้ให้ได้แล้วก็ทุกท่านนะคะควรจะตัดสินใจค่ะว่าถ้าสมมุติว่าคุณครูไม่สอนนะคะเรารู้สึกว่าเรายังอยู่กับความที่ไม่มั่นใจอันนั้นแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะไม่สอนเราไม่มีโมเดลให้กับนักเรียนเนี่ยการที่เราไม่เพอร์เฟกต์กับการที่ไม่มีโมเดลให้กับเด็กนักเรียนเลยเนี่ยอันไหนมันแย่กว่ากันนะคะถ้าคุณครูตัดสินใจแล้วนะคะที่เราจะเป็นโมเดลให้กับนักเรียนของเราให้ได้นะคะมี resource ค่ะมีแหล่งการเรียนรู้มากมายเลยนะคะเริ่มต้นจากใน Google Classroom ของเรานะคะในเรื่องเกี่ยวกับการออกเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างนะคะการออกเสียง consonant การออกเสียงพยัญชนะสระนะคะหรือมีทาง Twister นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะคะเมื่อคุณครูตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นโมเดลให้กับนักเรียนของฉันให้ได้แล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะเพิ่มพัฒนาตัวเองปุ๊บนะคะเราก็ออกไปค่ะหาแหล่งการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะสร้างความมั่นใจนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนของเรา Okay, I have a couple other questions in English here. I have a problem in my class. Like students can pronounce and repeat after me in everything, but when they get to a test, they can't do it. And that's a tough question. That's a tough question because, there may be many reasons why they're not doing well on the test. It may have to do with test anxiety, and it has nothing to do with your teaching. You're teaching them properly, but when they get to the test, they kind of freeze up. But it may also have to do with the fact that the test itself isn't testing very carefully what it is you've been teaching. So there's not a match between the test and what you've been teaching in your classroom. That's another possibility.
ค่ะ Let me translate that. all right Do you see the อันนี้ question? คือด้านการสอนด้านการสอบใช่ไหมคะอันนี้นะคะก็คือบอกว่าตอนที่สอนในห้องเนี่ยทำได้นะคะแต่ว่าพอตอนสอบเนี่ยทำไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่าอาจจะต้องดูนะคะว่าเทสของเรานะคะกับสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันไปในทางเดียวกันไหมบางทีแบบสอนอย่างหนึ่งแล้วเราเทสอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีความตื่นเต้นหรืออะไรที่เด็กๆเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับว่าพอเขามีความตื่นเต้นแล้วอาจจะพอไปถึงห้องสอบแล้วก็อาจจะทำไม่ได้นะตรงนั้นนะคะ Yes, Donna. This other comment says, me too, the students can practice pronouncing well, but their tests are not like my expectations. So in other words, there's a mismatch between the classroom production and the scores on the test or the performance on the test. And there, like I said, many reasons for that. One thing is that when you teach something the first time and the students do well, that doesn't necessarily mean that they're going to do well a second time. And that's part of second language acquisition, that there's a sort of backsliding that happens sometimes. So you have to just keep teaching to and feeling good about what you're doing in the classroom. Eventually, the test results will start to look better, but they may not immediately. ค่ะอาจารย์บอกว่าปัญหาที่ว่าเด็กทำดีได้ดีในคลาสตอนที่เราสอนครั้งแรกเด็กทำได้ดีจังเลยแต่ทำไมพอตอนสอบเนี่ยถึงทำไม่ได้นะคะอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีในครั้งแรกนะคะแต่ว่าพอครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า backsliding ก็คือเหมือนกับแบบว่าเขาอาจจะลืมเลือนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องย้ำนะคะทบทวนเขาอีกทีนึงนะคะเพื่อจะได้ให้เขาทำได้อีกนะคะ Think about when you teach grammar and you teach students third person singular needs an S, and you think that's such a simple thing. Why don't they do it? They don't do it because it's not something that's easily acquired. And pronunciation is also not always easily acquired. So they may do well the first time you teach it to them, but then they may not do as well the second time around. So they need a lot of repetition. They need a lot of recycling in the class in order to form those habits that are really going to stay with them. ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาสอนอะไรไปแล้วนะคะจะต้องมีการ repetition ซ้ำๆทวนบ่อยๆ recycle นะคะพอสอนอันนู้นแล้วก็ดึงอันนี้ที่สอนไปแล้วมาทบทวนมาให้เขาใช้ซ้ำๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เด็กของเราจำได้ดีขึ้นด้วยนะคะโอเคOkay. Question, please. All right. Yes, please. คุณอาวีนะคะ ครับ Thank you for Professor Donna for the insight and everything experience, especially the inspiration that you gave us today, and Professor Submani for the good translation. And actually, the question I'm gonna ask is not about directly about the pronunciation. Okay. Today, but it's about the slide. There's a slide. The first slide that at the beginning is about that you show us that teaching English doesn't need a foreign use. And I just wonder why you use ostrich in that particularly slide. You know, I just wonder, you know, why you use ostrich picture in that slide. It's just funny thing, you know. Like, I just wondered just at the beginning. Why the ostrich? It's a very good question, and I have an answer. Yeah, and another thing, I got an insight that you've been around. You come from United States, California, or something, and you've been in other places around the world. But why you choose to stay in Thailand and teach in Thailand? That's the two questions I want to ask. Thank you. Well, I don't teach in Thailand. I've only visited Thailand. I've visited Thailand, I think, 7 or 8 times. Most of the work that I've done in Thailand has been with the U.S. Embassy. So the U.S. Embassy has a program where they call us English language specialists. They bring us to Thailand or other countries in the world to do work. So I've been very fortunate to have been brought by the U.S. Embassy to Thailand, and I've worked on maybe, as I said, 8 different times, so a number of different projects. But I've also worked in many other countries in the world. So I'm sort of an international English language consultant who happens to have visited Thailand quite a few times.
And my answer to your other question, why an ostrich? What do ostriches do with their heads? They bury their heads in the sand, right? So I think so my idea was that with these myths, people bury their heads in the sand and they don't want to see the reality. That's why I put the ostrich on that slide. Wow. Make you think, to make you think a little bit. And thank you for mentioning what a wonderful job, you know, my colleague here has done with the translations. She's done such a great job doing that. We're sort of running out of time because I know we've got other sessions to do as well. We had maybe one other question. Do you want to ask your question before we say goodbye? Okay, I just translate a little bit. เมื่อกี้อาจารย์มีถามนะคะว่าทำไมถึงหน้าปกเป็นนกกระจอกเทศนะคะอาจารย์ดอนน่าบอกว่าที่เป็นนกกระจอกเทศเนี่ยเพราะว่านกกระจอกเทศเนี่ยชอบเอาหัวตัวเองเนี่ยฝังไปในทรายแล้วก็อาจารย์พูดถึงเรื่องมิสหรือว่าความเชื่อนะคะเก่าๆที่เราคิดว่าเหมือนกับจะต้องให้ native speaker สอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะอาจารย์บอกว่ามันเป็นความเชื่อที่แบบเราแบบเอาหัวเข้าไปฝังในทรายแล้วก็ไม่อยากจะมองเห็นว่าความจริงของมันข้างนอกมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ Okay, so we have you know, maybe just one final question and that's it. Donna? Maybe one final. มีใครสนใจที่จะคำถามสุดท้ายไหมคะ ค่ะคุณครูกนกครูนกทิพวรรณใช่ไหมคะ เชิญค่ะคุณนกทิพวรรณใครเอ่ยที่ยกมือคะ No final question? I thought you had your hand up, right? Yeah. Yes, go ahead. Go ahead. Here's my hand up. I just want to know if you could share your own experience of teaching pronunciation to teachers around the world, not only in Thailand, but I mean Southeast Asia or other countries. Yeah. How do you find challenging, less challenging or more challenging than here? Yeah, this is my question. Yeah. Yes, please. I've taught pronunciation in many different parts of the world. Mainly what I do is courses for teachers like yourselves. And my focus is basically to say, you know, let's look at the language that your students are coming from. That's why I created that special session for you on Thai learners. So when I worked in, for example, Morocco in Northern Africa, where they're Arabic speakers, their problems with pronunciation are very, very, very different than Thai speakers are, right? So I need to make them aware of the fact that it's the mismatch between their language and English that's causing the pronunciation problems. And that's one of the major focuses that I have when I'm working around the world. I worked in Brazil, for example, with Portuguese speakers, or I've worked in, oh gosh, all sorts of Spanish speakers, South Africa. Yeah, so that's sort of a quick answer to your question. Okay. But it's difficult. Yeah. Thank you so much. Sure. And can I just end by saying how much I've enjoyed working with you? I wish we had a little bit more time, and I wish we could have interacted a little bit more. It's just a short of time, I think. Yeah. It's a short amount of time, but it's. We are looking forward to have more time together again. Next. Next we hope course so. Or next training. We hope so. Next. When they bring us in person to Thailand, when I can meet you in person, that's what's going to be really fun. Yeah. Yes, okay. I'm sure. Well, I wish you the best of luck, all of you, with not just the pronunciation module, but with the other modules as well. And I congratulate all of you for taking your time to learn more about how to become better teachers, because that's so important. And I think that's just a wonderful tribute to all of you. We do appreciate it for that. Thank you so much. ค่ะขออนุญาตรับอัพตรงนี้เลยนะคะอาจารย์ดอนน่าก็รู้สึกขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนะคะเพื่อที่จะพัฒนาทักษะนะคะการสอนการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ and I like to take this opportunity to express our gratitude to Professor Donna M. Brinton for being here with us, sharing us all the techniques and also help us aware of the differences between the Thai and the English pronunciations, and also the solutions of how to teach
English of English pronunciation effectively, and we've learned. I think everyone agree that we learn a lot, about the techniques and also to understand and also to overcome the myths or the beliefs that we had that the English pronunciation instruction should only be for the native speaker, but actually it is possible for us all Thai teachers of English. And we like to thank you today, and I like to take this opportunity to say goodbye to you, and hopefully we'll see you in person next time. ขอบพระคุณนะคะ Thank you, Donna. กตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบลกตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบล